Tuzan hi Rungtlang au thawng tu si ti. Ka ngai riangmang kan tlawnglennak, ka philh kho lo kan semnak khua, ka hlam ṭheo tawn kan rung inn nuam, lilen tuk ah ka hrum ṭheo. Kan semnak kan ram dawh te ah kan chunmang aa tlin te tikah diriam tein ka leng ṭi lai kan semnak ram nuam te ah. Na hlam ve ṭheo lai nan run in nuam, semawng rual he tlawnglen tawnnak, nehhnu khir ṭhan um hram ko seh, kan tum chunmang tling hram seh. Kan semnak kan ram dawh te ah kan chunmang aa ting te tikah diriam tein kan leng ṭi lai kan semnak ram nuam te ah. Lungkhat thin khat tin na khat tin nang e kei e en tai lo vi kan do ralhrang teinak caah a lam kip in ṭan chuah usih. Kan semnak kan ram dawh te ah kan chunmang aa din te tikah diriam tein kan leng ṭi lai kan semnak ram nuam te ah. Cungzing nu aw kan bawm hram ko, kan khua kan ram humhimnak ca chanchuah ding in kan cawlcanghnak kan theihpi law teinak kan pe. Kan semnak kan ram dawh te ah kan chunmang aa din te tikah diriam tein kan leng ti lai kan semnak ram nuam te ah. Diriam tein kan leng ṭi lai kan semnak ram. Siacun tuzan zarhpini zan May thla ni 28 Thian ni dam le lawm te na kan phanter i kan Rungtlang au thawng in kan i tong kho ṭhan hna i Pathian min kan thangṭhat i Rungtlang a kan dawtu le kan Chinram a dawtu le kan Hakha khualipi a dawtu vialte tuzan ah hi Rungtlang au thawng in kan i don ṭhan hna ti te kha kan hram ah vun chim ta kan duhmi si. Nan theih bantukin nihin kan ral dohnak le kan ral tuknak ah khatlei kam in harnak tampi kan tong kan ti nain khatlei kam in nihin tluk i nihin dohthlennak tluk i ral kan tei a um bal lo i Pathian nih a kan umpi a dik lomi a hmaan lomi ral kan dohnak ah Pathian nih a kan ṭanpi i teinak ah hmai kan kal thluahmah ko ti te zong kha vun chim tak kan duh. Vawlei cungah hriamnam ṭha a ngei vemi Burma ram kan rampi ah ralkap ṭhalo a kan uknak caan a sau ngai cang. Hi ralkap hi hriamnam zeimawzat aa sarh ve i a mipi kumpi kum 70 le kum nga chung he a doh zungzaltu le a kalh zungzaltu ralkap a si. A hnulei in Taluk le ramdang hna nih an dirpi. Cuticun he te hriamnam aa zal i kum fatin te hi million million in hriamnam hi aa zalh ve. Cuticun ralkap ṭhawngmi vawleipi zongah hriamnam ṭha ngei ve mi a si ko nain nihin ni ah nangmah le keimah kan dollar fangkhat nih kan thawhmi le kan mino hna chai le ṭolhṭang in an dohmi nih teinak kan hmuh ngaingai ko hnga ti kha tuzan zong ah vun dolh ṭhan le vun chim ṭhan ka duhmi si. Cucu zei ruang ah si kan ti si ahcun zei ngaingai hawi bangin ralkap zong kan thiammi um lo. Tangka thawh ning kan ti zong ah hin vun zoh tuah usalaw kan ralkap lei vun peh ta usalaw kan ralkap lei zong hei ti ko ahcun ralkap ngaingai a rak ṭuan balmi zong an si hna lo. Hihi uknak duh lo bak ah na uknak na ṭhumh hlan lo kan ngol lai lo tiah lam te an rak zawh i a nem tein an rak chim lengmang ko nain a duh lo tikah a ṭhutden a kaltak a duh lo caah Cuticun kan mino hna zong na ngol lai lo, na ngol lo a si ahcun an ti. Cuticun he hriam le fei an i tlaih ve i cuticun nihin ni tiang hi an doh. Thiamnak ngeimi an si lo, ralkap training a dihmi zong an si lo. Cuti te cun nihin ni tiang kan mino hna hi kumkhua le thil sining thiamnak in kan tuah zong kan ti zong ah hin Min Aung Hlaing ralkap a tukmi pakhat hmanh an um lo. Khatlei kam in kan zoh ṭhan a si ahcun ramdang vialte hna kan tangka thawhmi zong zoh tik zoh tikah hin chim tlak lo a si. Ram ṭha ram a sermi hna ram, ram ṭhawng ram lian a ngei cangmi hna ram mi an ṭhek pekmi le an ngunkhuai pekmi he kan tahchunh ahcun kan pekmi chim tlak lo si. Sihmanhsehlaw cu tluk i a ṭhawngmi vei ah hriamnam ṭha ṭha a ngeimi Min Aung Hlaing cu kan tei ngai ko. Cucu zeicah a si kan ti si ahcun a dik lomi, a hmaan lomi ral kan dohnak ah Pathian nih a kan umpi i kan miphun hawi kanmah bantuk in zalonnak a hmu cangmi hna le daihnak a hmumi hna zong nih kan hnu nan kan dirpi ve i nihin ah hriam ṭha a ngeimi hi ralkap ṭhalo hi kan tei ngaingai ko ti kha khatlei kam in harnak kan ton ko bu zongah khatlei kam ah teinak kan hmu ngai ko ti zong kha tuzan ah thar in vun chim ṭhan ka duhmi si. Cu bantukin hi kan dohthlennak ah cuticun kan si khawh tawk in Rungtlang au thawng zong hi dohthlennak aa rak thawk ka in kan au ve lengmang i nihin ni tiang Pathian nih kum hnih lamtlai ah a kan hruai i tangka tampi ka hin kan miphun hawi hna nih nan rak pek, Khrihfabu hna nih nan kan pek, cuti te cun kan mino hna kan zohkhenh hna i thla fatin te hi kum khat ah hin global level in sorry thla khat ah hin global level in dollar ting khat lengmang Hakha CDF caah kan hmanmi budget a si. Cucu an ei paw fangfang hrawng khi si. An an riahcaw le an ei fangfang hrawng ah hin kan hmanmi si kaw. Cu lawng hmanh si loin zei dangdang zong in nan rak kan pekchanh i nan rak pekchanh hna i cuticun hriam le hrei le a herhhaimi vialte zong kan si khawh tawk in hi kan Hakha CDF hi kan dirpi. Cucu dohthlennak ah kan mipi hna nih nan ngaihchiah chawva nan rak peknak in le nan ngaihchiah chawva nan thawhnak thawng in nihin kan dohthlennak hi nihin tiang hmai a kal khawh hi si ti kha vun chim ṭhan kan duh. Nihin kan dohthlennak hi kan ngaihchiah chawva a zor a si ahcun kan dohthlennak a zor colh ding si. Kan ngaihchiah chawva hi hnu vei ah kan thawh ti lo a si ahcun kan dohthlennak in hnu a kiar colh lai ti zong kha tuzan ah sehchiu si ti ka duh. Zei ruangah kan nih cu kanmah nih kan thawhmi bak tein a ṭuanmi le kanmah nih kan pek bakmi tein kan mino hna hi a diar bakmi an si. Khuazei dang pin bawmhnak a ngeimi an si lo. Cucaah kan dohthlennak khun a nuar lai caah hi nan ngaihchiah chawva te zong hi si khawh chung in nan kut hun samh peng rih ko ti zong chim kan duh i Hakha cu nan theih bantukin Chinram ah khualipi si caah kan i timhtuahnak zong hawi hlei in theih deuh a hau i kan i timhtuahnak zong hawi hlei ngan deuh a hau i cun kan mino hna zong hawi hlei in an cawlcang deuh i hawi hlei in fimthiamnak lei zong ah intelligent lei hlathlai thiamnak lei zongah thil theihnak lei zongah fak deuh in rian a ṭuanmi an si. Cun khuachung he khuapi he kan si tikah ralkap hmunhma nganpi khuarnak hmunhma rungtlang a si tikah cuka zawn zong ah cun biatak deuh tein rian a ṭuan haumi kan si. Khatlei kam in kan mipi hna zong an tam tuk tikah cu kan mipi hna ṭhithruai le zohkhenh bu le tuaktan bu tein Hakha CDF cu fimkhor tein nihin ni tiang hi kar a hlangmi si. Cucaah cucu kong he kan chim duhmi cu kan ramdang vialte hna nih nan ngeihchiah nan chawva nan samh tik zongah khua tuaktan bu tein Hakha CDF an dir lo ahhin cun kan Chin rampi kan sung. Hakha CDF a ṭhawn lo ahcun kan Chin rampi tonbia vei ah a dong lai i kan Chin rampi khuaci muih hram aa thawk cang lai ti te kha tuzan ah hika hmun zong ah vun chim ṭhan kan duhmi si. Tuzan ah hitin a kan zohmi vialte share kan bawm u, like zong kan pek piak u, follow zong kan phei rak tuah u law cun comment zong hun ṭial u law tuzan ah hin hmunkhat te ah zan dang bangin hmunkhat te bia kan i ruah ṭi ṭhan hna lai ti te kha kan hram ah vun chim ta kan duhmi si. Tuzan hi OB team kan ti i kanmah OB chung in si ding a si nain ruah lo pin light vai ah kan mino hna he meeting ngei dingmi kan si caah ka zeimawzat kan thil sining cun ka dangdang meeting a zici mi um caah khan atu hi kan OB team chung in vai ah kan chairman zong zeimaw rian herh ruangah a rak kai kho lo. Cun pengtlang lei in Senthang lei le Zokhua lei zong an civui lio si caah a rak kai kho lo. Cun Senthang lei zong an i manh lonak um caan rak kai kho lo. Sihmanhsehlaw ka hin mi e peng in kan hruaitu le cun atu lio ah kan secretary a simi an rak kai kho i an cungah tampi lunglawmhnak kan nei ti te kha hika hmun zongah vun chim ta ka duh. Cun a hlei in ka hin kan ralkap in ka hin vai ah kan headquarter lei ah sakhan hmu zong ah kan ṭuan piak lio mi si. Atu zong amah hi vun kan telpi khawh i a cungah tampi kan i lawm ti zong kha vun chim tak kan duh mi si. Tuzan ah ka hin kum khat chung zei ruang ah dah 2 million project kan i tinh timi kong kan i ruah lai. Cun Hakha CDF hi ral tuk lawng kan rian a si lo. Kan tuahmi thil tampi um pingya zi zong kan tuan chih. Cun cozah ṭhithruainak lei zong kan tuan chih. Cu lawng hmanh si loin sang chungah Hakha khua chungah ka vei ah miṭha tampi um lakah hin mah kong lawng aa ruat i fiang le tlai hna um hi hna zong um pah cu hna chimhhrinnak zong kan ralkap hna nih an ṭuan chih. Cu lawng si loin zeizong vialte cozah nih ṭuan a herhmi vialte an ṭuan chih, ngandamnak te hna zong ṭuan chih a si. Hakha CDF hi hmun tampin rian a ṭuanmi ram pakhat nih a herhmi vialte tluk khan deng in rian a ṭuan ve mi kan si. Cucu vialte kong zong cu tuzan ah hin kan secretary nih a kan chimh lai, kan a vai ah a kan ruah lai i pakhat hnu pakhat te khan biahalnak zong kan vun tuah te lai i cucu vialte ca hin atu 2 million project zong zei ruang dah herh khun ti te hna zong kha tuzan ah hin ka hin kan hruaitu simi Pu Run Uk le ka hin kan secretary Chan Bawi nih hin an kan chimh te lai i cucu biahal duhmi tete zong comment ah nan vun chim lai, nan vun rel te lai i cu zong cu kan vun in hal piak te hna lai ti zong kha ka hin vun chim than kan duhmi si. Cu ti si ahcun ka hin share rak i tuah cio ulaw nan peng le nan tlang hna sinah share rak kan tuah piak cio ulaw ka hin iang iang nih sorry farfar nih hla kan sak piak lai i cuti cun kan biaruahnak kha kan vun peh than te lai. Tu cu iang iang kha hlasak ding kan vun sawm ta lai. Cuticun kan biaruahnak kha kan vun peh than te lai. Aw U Thawng ka lawm. Ka sak hnga dingmi hla hi mitthlam na cuang timi hla si lai. Khuasik caan a hung chuah cun vuichip tlang ka cuan i cerziama tein vailam dawte aw mi kip thinlung a hlau chialma Sui ngun in kan thleng hna seh. Lungdi riam kho lai lo. Kan ca dawtnak sung bik. Pathian dawtnak hmual langhtertu. Maw vailam dir ṭhan law vuichi tlang do ah Laimi nun sia rem lo. Mitthlam na cuang zungzal ko. Sui le ngun kan tum lo. Laimi le vailam ṭhen kho lo. Liamcia pupa thlacamnak Thluachuah bang mal halnak Zingnu sin rai an rak thawinak vuichip Vailam daw ah a hung tling e. Mi lungthin a hliphlauter. Harnak kan ton zawn ah siseh Satan pennak ruangah vailam dawte a tu. Maw vailam dir ṭhan law vuichip tlang daw ah Laimi nun sia a rem lo. Mitthlam na cuang zungzal ko. Laimi thinlung chungah sui le ngun kan tum lo. Laimi le vailam ṭhen kho lo. Laimi phun le vailam ta dawtnak ṭhen khawh si lo. Laimi le Pathian cu thin le lungbang hmunkhat ah ṭangṭimi kan si. Vawlei chawhlawn kan tum lo. Vailam dah ti lo cun Pathian tel lo hin cun Laimi nunnak suallam ngei lo. Maw vailam dir ṭhan law vuichip tlang daw ah Laimi nun sia a rem lo. Mitthlam na cuang zungzal ko. Laimi thinlung chungah sui le ngun kan tum lo. Laimi le vailam ṭhen kho lo. Ka lawm. Farfar uh, na hla ṭha tuk e na aw zong ṭha na cungah tampi kan i lawm a hlei khun in ka hla mei lah na sak rua te ka ruah i ka lawm tuk ti kha vun chim ta ka duh hi hla te hi atu lio kan dohthlennak ah sullam a vung ngai ngai mi hla si an phuahnak sau ngai cang vuichip tlang i vailamtah an rak phur lio ah phuah cangmi hla si nain nihin tiang a vai ah khi zei kan ti lai a thar peng rih mi a si peng rih mi a cang peng rih mi hla si hi hla nih hin kan ram cacia kan vawlei cacia baka i kan vailam tah hmenh a him lo ning kan biakinn te hna hmenh a him lo ning kan hmun cacia kan chuahnak bak ah khatluk tiang dirhmun kha si hi hla nih hin tampi kan nun zong a kan cawnpiak cio i tu ah mah hla te na vun kan sak piak i na cungah tampi kan i lawm ti te kha vun chim tak ka duhmi si cu ti si ahcun ka hin veilei ah tuzaan i kan sawmmi hna ka hin kan secretary le ka hin veilei in Pu Run Uk mi a peng i an hruaitu ramdang vialte mi a peng an hruaitu sinin biatawi chimnak kan vun ngai ta lai i cuti si ahcun ka hin Pu Run Uk kha caan kan vun pek ta hmasat lai i amah nih biatawi biaseherh siherhmi paoh chimnak caan si lai. Cu dih cun ka hin kan secretary simi tlangval Chan Bawi sinah khan caan kan vun pek ve te lai. Siseh, ka lawm chairman, caan rak ka pek hi. Zan ah rak kan ngaimi vialte nan cungah tampi kan i lawm ti kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh. I a biapi in tuzan caan ah kan i chim ka duh ve mi cu kan Hakha khuapi a pawng a kam ah khuasami vialte hna zeitin in dah kan i ven ning si lai, zeitin dah kan him ning si lai, zeitin dah ralhrang hi kan derh ning a si lai i zeitin dah kan lung aa ngiat khawh lai timi kha tawi tein vun chim ta ka duh ve. Kan theih cio bantukin tulio cu Lailei ah a ummi hna kan u kan nau hna ngakchia in upa bik tiang tar in no in kan thi lai maw kan nung lai, zeitik ah dah kan caan a tlin lai, zeitik ah dah vanlawng nih a kan kah sual lai, ralkap nih a kan thah sual lai, ralkap nih a kan luhhnawh lai, ralkap nih a kan tlaih lai tiah thil le phang in kan um lio a si. Ramdang a ummi hna u le nau zong nih zanmit ku thaw loin khua dei sinin zei bantuk thawngpang dah kan theih lai tiah media nih zeitindah an ṭial lai, zeitin in dah thil a cang lai tiah zing kan thawhka te hin ca kan zoh, Facebook kan zoh kan relmi kha thawngpang lawngte kha kan rak ngaih lengmang mi kha si. Cuticun in Lailei a ummi chinchin nih cun zeitluk in dah nan lungre a theih i zeitluk in dah nan ngan a fah, nan thin a phan zungzal ti kha kan ruah tikah kan in ruat kho hna lo. I Hakha CDF hi zeitluk in dah a ṭhawn lai i zeitluk in dah kan dirkamh lio ding cio ding a si timi hi kan chim hlan in nan rak theih cio bantukin atu lio te hi caan hmailei deuh ah biatak tein kei cu ka dir te lai i hmailei deuh ah khin biatak tein kaa tel te lai ti awk a ṭha ti lo. Atu hi kan lungretheih lingcing, thil sual pang kan ton lingcing le ralhrang hna nih he tiah ral an kan serh lingcing a si. Cu ahcun in ramchung ummi hna si hna seh, ramleng ummi vialte minung si hna usih, ṭangrual tein kan umṭi lio caan kha a herh bik cemmi si. Hi ka bia hmaisa chim ka duhmi cu nan theih cio bantukin Hakha cu kan khualipi a si, minung tampi kan umnak a si. Laimi tam deuh kan i funtomnak, khua kan saknak zong a si i karang karang kan tlun kan kal si zongah, fimnak thiamnak kan cawnnak a si zongah, thil le puan kan zalhnak si zongah, alien kan zalhnak a si zongah, Hakha khualipi cu Laitlang vialte lakah khualipi a si bantukin kan i bochan bikmi zong si i fimnak thiamnak kan hmuh kan cawnnak kan co kan tinnak zong a si. Ei le din khim le khat in sipuazi kan tuahnak a si zongah a zei paoh te Hakha khua cu pawng le kam ummi vialte nih kan to kan hngahmi a si. Hakha khua hi atu ah hin Thantlang bantukin ralkap nih la sual hna sehlaw mipi hi kan ṭhawl dih hna sual sehlaw mipi nih hin umnak ngei loin Hakha nih hin in sorry ralhrang nih hin in kan ṭhawl dih hna sehlaw zeitindah khua kan sak lai ti khi kan thinlung ah nan thinlung ah nan ruat cio bal maw? Cucu dirhmun cu Thantlang dirhmun bantuk a si sual siah cun in khua a va rawh sawsawh lawng kha si loin minung vialte zeitluk in dah kan re a theih lai i kan vaivuan lai ti khi ruah khawh a si lo. Cucaah cun in Hakha khuachung ah a ṭangmi hna mipi si hna usih, mipi vialte hna le pastor vialte hna, Hakha a vengtu ralkap lei zongah he ti rian a kan ṭuanpiak, a bia a kan chimpiaktu, a kan nawl a kan patpiaktu nan si zongah nan cungah upatnak tampi kan in pek hna. Miphun rian kan ṭuannak cio ah aa dang cio. Atu lio i Hakha nan khamnak, Hakha mipi nan vennak le nan khamnak kan hmuh tikah hin in Hakha ummi hna, khuasami hna, upa le pastor vialte hna upatnak kan in pek hna. Nan cungah kan i lawm tuk ti zong kha vun chim ka duh. I Hakha cu ralhrang nih biatak tein an ṭhuat i an hnih lonak hnga ding ah thla kan camnak lawng si loin kan upa te nih kan pa te nih an vennak lawng zong si loin mipi hrimhrim nih hin in kan ralkap hna zong hi kan dirkamh hna a hau. Kan ralkap hi ṭhawng hna hlah sehlaw zeitluk in dah khuachung zong ah ralkap hi an vah lai i mipi hi hnahnawhnak an kan pek lai. Cucu kan theih ciami si. Nihin ni ah CDF ralkap, kan Hakha ralkap pawl hi zeitluk in dah an ralṭhat, zeitluk in dah an ngamh, zeitluk in dah an nunnak pek hi an sian, an thiamnak lawng si lo, an ṭhawnnak zong lawng si lo, an ral hrimhrim zong a ṭha tuk. Cucu anmah caah maw si? A si lo. Miphun caah a si, Hakha caah a si, Laimi minung vialte caah a si. Mi ṭhenkhat nih cun CDF cu a zeidah CNA va fonh ni hna seh tiah an ti. Hmunkhat te ah bawmhnak zong hi pe hna usih law cun a tliang lai cu ta tiah an kan ti i a hmaan ve ko nain a hmaan dih lo. Zei ruangah tiah cun kan pawng kan kam ah rianṭuan pah in an nu le an pa cawm pah in kan ralkap hna nih cun an kan ven cu. Pawcawmnak rianṭuan pah zong an kan ven. A dam lomi zaw le fakmi an um tik zongah sizung ah an kan chiah, an kan cong, an kan hramh. Karang kadang ah kalpi a herhmi zong he te an kalpi hna. Ralkap nih an sakhan taktak dah ti lo ah an kaih hngahnak dah taktak dah ti lo ah cun khoika dah leng an chuah ngam ti. Zeitluk in dah mipi hi nuam tein an kan zoh. Ral lak le sa lak a si ko nain zeitluk in dah hnangam tein kan ralkap pawl zong nih an kan chiah. Cucaah cun in nu le pa zohkhenh pah in lo thlawh thing phorh pah in chungkhar cawm pah in nupi le fale cawm pah in nunnak aa pe i CDF ralkap a kan vengtu hna pawl hi biatak tein kan dirpi hna hau, kan dirhkamh hna a hau, thazaang ṭhawng in kan chiah hna a hau. Nihin ni na siaherhmi vialte kha na chuah i na bawmh dih hna lo ahcun nihin ni tluk in caan sunglawi bawmhnak caan ṭha a um ti lo tikah bawmh a hauh ti lo tikah asiloah sung sual i selaw ralhrang nih hin kan tei sual hna selaw an kan tei cang hnu ahcun na bawmh len zong a santlai ti lo kha kha na dirpi len zong a santlai ti lo an kan tei rih lo lio ah hin an kan tei le maw tei lo nang maw kei ti ral he kan um lio ah hin bawmh a hauh lio te cu si. Cucu i bawmh a hauh lio te ah cun kan bawmh i kan dirpi cio i kan ṭanpi cio hna cun kan tei colh hna lai i cucu bawmh a hauh lio te i kan dirpi hna i kan bawmh hna lo ahcun na an sungh sual ahcun Hakha hi a ciam lai, Hakha hi a kang dih lai, minung vialte an kan ṭhawl dih lai, an duhning paoh an kan tuah lai. A ciam dih lai kan ti ahkhan a zei paoh te khi a si dih. Hmun le hma zong, inn le lo zong, minung zong kan i ṭhek dih lai, kan vak dih lai. Cucaah cun cu vialte cu tong sual i selaw zeizat dah kan sungh lai aman in chim hmanh usih. Chim cawk a si lo. Chim cawk lomi khi kan sung lai. Cucaah cun nihin ni caan ah hin phaisa na bawmh ciami na thawh ciami vialte hna lungkhan in hma a kal lonak tete nihin ni ah an ceih lenmi cu CBC USA nih aa ruah ning aa tinh ning in a kal lo deuh tikah hriamnam vialte kha a chim ning in a rak chuahpi khawh deuh lo tikah zeimaw tlawmpal lawng kan co tin tikah a tang rihmi zong ah hin zeihmanh a si lai lo tiah thangchiatnak le hmualphonak in mi kip ti a chimmi zong an um. An kan bawmh ciami vialte le kan ca ser a tlaimi vialte zong kha tampi ummi zong kha a thei lomi le aa theihter lomi zong an um. Cun in phaisa na thawh ciami vialte kha a tampi ko nain kha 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 zeihmanh san a tlai ti lo tiah lungrawk an um hlah. A tang rihmi um rih kan ca san tlai dingmi tampi um rih ko. Ma cu lawng cu si lo. Tahchunhnak zutlak pakhat na ton tikah Cu zawn a tlaknak cunin phaisa mi hi vialte hi ka sung cang i nun hnawh chan ka ngei ti lo tiah na lung a dong bel maw? Cawl ti loin dai tein na um maw? I thihpi ko lang na ti bel maw? Na ti lo. Pasal ma ka si lo, nusal ma ka si lo. Hihi phaisa hi ka sungh sual a si zongah ka sungh cangmi a si zongah zei bantuk dah ka hmuh ṭhan lai i hmailei ah zeitindah ka ṭhancho sal ṭhan lai i tiah dawkaw he kan i zuam i a hlannak hmanh in ṭhawng deuh ding khan in kan i zuam ṭhan cu mu. Sunghnak zatlaknak kan ton tikah kan um sawsawh bil lo cu. Lam kan kawl ṭhan i thazaang thar kan la ṭhan i cuticun in zei bantuk rian ṭha dah ka hmuh khawh lai i zei bantuk phaisa hmuhnak lam dah ka kawl khawh ṭhan lai i ka tinco ṭhan khawh lai ti dawkaw thazaang thar cu kan lak cio cu. Cucaah cun in phaisa kan hmanmi kan thawhmi zong kha lungkhan in san a tlaihnak kha a tam hnga tluk in a tam lo tikah rian a ṭuan hnga tluk in a vun ṭuan deuh lo zongah khakhan in hnulei ah tawn phung si maw a si lo. Kan thawh ṭhan lai, kan kawl ṭhan lai, kan dir ṭhan hna lai tiah thazaang kha kan lak ṭhan hna lengmang kha a herhmi cu si. Cucu thazaang a la ṭhan lengmang mi hna cu zei bantuk sunghbaunak a ton zongah thazaang a la ṭhan i a cawlcang ṭhan lengmang mi hna cu mi duh lo, pa duh lo an si i an pawcawmnak khim in zei paoh ah mi hawi tluk an si zungzal i mi hawi tei an si zungzal i mi hawi hnuzul kho an si zungzal. Nusal pasal an i chuah ṭhan zungzal ko. An lo dai bal lo. Mi nakin an cuang ṭhan zungzal. Kha bantuk thinlung put kha kan pawcawmnak lawng a si ṭung lo. Atu ral kan dohnak ding zong ah hin cucu a si. Cucu i zuam cio hna usih law, ṭang ṭhan hna usih law, thazaang la ṭhan hna usih ti kha phaisa na thawh ciami, na thawh cangmi kong zong ah khan in zaangchiatnak, thachiatnak um loin thazaang pek zong kan duh cio hna ti kha ka vun chim duh. Ka bia sau sual lai a dangdang caan tete zong kha a herhmi um lai caah ma cu vial zong cun vun si ta rih ko sela tampi ka lawm. Tha taktak si. Ka hin mi a peng kan hruaitu Pu Run Uk a si. Na biachim a ṭha tuk na cungah tampi kan i lawm. Hi bantuk thinlung put hi Laimi tampi nih ngei usalaw kan ram hi vei ah a ṭha hrim lai ti chim khawh si rua ti ka ruah i a ruang cu ram ṭha kan timi hna an pekchanh ning an cawlcangh ning ram le miphun caah America ralkap te hna hi tuk an ram kan kan um tikah ram le miphun caah nunnak pek an ngamh ning an mipi hna nih ṭhek pek an ngamh ning vawleipi ral tuk ding an ti a hmaan lomi dik lomi hna ral vei ah doh ding le kah ding zong ah ready an si ning vialte hi zoh dih tikah hin na vun chimmi hin aa tong thiam ngai rua te ka ruah i hitihin na tutan kan dohthlennak hi teinak va hmu tuah usalaw vawleipi nih an kan thangṭhat bak hnga te ka ruah atu lio kan dirhmun te ah hin vawleipi nih hi ramdang bak in an thawh i hitihin an cawl i tlang hna an au i an chim an rel i teinak an hmu ti hi vawleipi zong nih hin an kan zumh bak lai i kan ram ṭhanchonak ding zong ah hin tampi kar a hlang ding si rua te ka ruah i tuzan ah na vun chimmi a vei ah na vun veimi chungah khan ka lung a vun chuak ngai i na cungah tampi ka lawm ti te kha vun chim ta ka duh. Mati sia cun ka hin kan cen vei ah kan secretary le khan kan kal lai i ka hin tlangval Chan Bawi si ani hi hram ten Hakha CDF diar ka ten a rak cawl lengmang mi si catial a thiam policy a tlai i cuti te cun ka hin kan ni bochan ngai mi si nikum zong ah thimnak kan tuah i cu ahcun amah zong secretary a kan tuan piak i tlamtling ten ka hin kum khat chung kan kar hlannak record a kan chiah piak kan riantuannak tete do ten a tial peng project kan suai hnga mi tete zong timhtuahnak a ngeih chung cuti te cun he atu ni ni tiang he i zuam ngai in vei ah Hakha CDF a kan hruaitu a kan tlangtlatu bik a si a cungah tu zan ah kan telpi khawh i kan i lawm tuk i hi tu cu amah sinah caan kan vun pek lai i siherhmi caan a vun hmannak caan si ve lai. Siseh, Cungbik pa ka lawm. Ko Cung Cung pa zong thazaang na kan pekmi ṭha tuk e. Ho paoh thazaang laknak si cio le tiah ka ruah. I tuzaan hi kannih hi Hakha CDF supporter kan si i Hakha CDF support nak kong kha tam deuh kan chim ding kan dirhmun kha si e. A hmasa bik ah vun chim ka duhmi cu lunglawmhnak kha a si. Tuzaan ah a kan zohtu khuanu khuapa mipi zapi nan cungah kan i lawm. A hlan na kan hana kan support nak te Hakha CDF na kan dirkamhnak ah Khrihfabu siseh cun nan khua nan sang in dirhmun in siseh cun pumpak dirhmun in siseh nan rak kan dirkamh i nihin ni tiang ah Hakha CDF zong hi ṭhawng ngai le cak ngai in rian a ṭuan i nihin ni tiang ah ralhrang a dotu a khamtu dirhmun a si khawhnak hi a si i nan cungah kan i lawm. Hmailei kan i timhmi zongah pehzulh in na kan dirkamh u ko u hi ral kan tei hlan hi cu thazaang kan chuah cio i khati khan pehzulh in thazaang kan chuah cio hau kha ti kha si. Lunglawmhnak kha vun vun chim ka duh. Cun tuzaan ah hin Rungtlang Rungtlang team hi kanmah North America Committee team khat an si ko nain anmah hi rianṭuan bik an si. Zan zarh fate cat lo dong lo in Hakha kong ah siseh Hakha dirkamhnak ah siseh tlang ah kan au piak peng i an team chung zong ka kan team chung zong ah hin kan i lawm tuk ti kha vun chim vun chim ka duh e. Vun pehchap ka duhmi cu Hakha CDF hi supporter kan si caah Hakha CDF support nak kong te kha zei ruang dah ka support timi kha pakhat te kha vun chim ka duh e. Kan ram dothlennak ah hin ralkap vialte a simi cu kan dirkamh hna, kan bawmh hna ding a si. Ral a tei kho ding paoh cu kan dirkamh hna, thazaang kan pek kan ṭanh hna ding kha a si. Asinatein tuzaan caan ah a hlei deuh te vun chim ka duhmi cu Hakha ah hi zei ruang dah kan ṭanh zong a herh timi te kha a si e. Kan theih bantukin Kawl ralhrang nih a pen khawhnak ding ahcun Laitlang a pen khawh pengnak ding ahcun Hakha khualipi ah khin aa hngetchet timi kha hopaoh nih kan i fian kan chim lengmang mi kha a si. Hakha khi a lai a si. Atu kan zoh tik zongah Lai Laitlang i ralkap an kai ti zongah khin Hakha lawng te khi an panhnak a si dih. Hakha an phak hnu in khin a dangdang an herhnak ah khiti khin an kalmi kha a si. Mikhi khi ahopaoh nih kan i fian dihmi kha a si lai tiah ka ruah i ralhrang khi Laitlang an kai tikah a kham kan mitthlam ah khin cuanter hna usih law a khamtu khi Falam le Falam lei in an kai si ahcun a khamtu khi Hakha thiam an si. Kankaw lei in an kai ah a khamtu khi Hakha thiam an si. A ruang cu CDF an rianṭuan ning kan zoh tikah khin mah le neya cio ah khin ṭuanvo ngeih bik le thazaang chuah bik a si. Ti tikah cu tikah Hakha i ralhrang an panh paoh ah khan a khamtu cun inntek a bikin te zaanghlei a cawitu le thazaang a chuahtu cu khakha Hakha CDF ralkap kha an si. Ka dangdang CNA kan pa le si hna seh cun CDF kan hawi dang zong nih an rak bawmh ko hna bu ah a bikin inntek in a khamtu le ṭuanvo a ngeimi cu Hakha CDF hi an si. Cucaah an di an heu. Kan ralkap hna minung tampi zong an nunnak a liam. Kuanzen ralkap thilri tampi zong kan dih i khate kha a si caah khan Hakha CDF hi a di a hlei in kan kan support nak hna le kan dirkamh nak hna kha si. Atu tahchunhnak vun zoh usih law Falam in khin Hakha an, an rak kai i Chuncung ah caan saupi kan kham hna i kan hriamnam aa dan tuk ruangah Hakha an rak lut kho. Cun khatalei in Kankaw lei in Zokhua peng lei ah saupi ral kan kham i kan hriamnam aa dan ruangah Hakha an lut kho. I kha a lutmi vialte zong kha atu ah Thantlang lei ah an chuak ṭhan i atu ah Hakha cu Timi Tita operation kan ngei ṭhan cang. Kanmah inntek kan si bantukin ṭuanvo ngan bik le thazaang a chuah bik cu kanmah kha kan si fawn. Tikah hin kan kanmah hi Hakha CDF hi dirkam lo awk a ṭha lo a di a heu bakmi kan si timi kha ming a point kan si timi kha kan hmuh caah tuni bantukin kan dirkamh pengnak kha a si i tuzaan ah kan zohmi zong nih kha ruahnak bantuk te khan Hakha CDF hi rak kan dirkamh peng ko u kan rianṭuannak hin thazaang chuah peng ko u ti kha vun sawm le vun vun nawl chap kan duh hna. Cu vial cu ka ka intro siseh law a dangdang a herhmi chim awk halmi kha lei hin host lei nih a kan pekmi si le caan ka vun hmang ṭhan te le ka lawm. Siseh kan i lawm tuk kan secretary na chimmi tlamtling te na vun chim dih i na cungah tampi kan i lawm. I mati sia cun kan caan kan vun pe ṭhan rih lai i ka hin kan ralkap lei hin biachimnak kan vun ngai ṭhan ve rih lai i tu cu amah nih ṭha ti ning in biachim ding caan a ngeihmi caan a hmannak caan si ve lai. Siseh, atu bantukin a kan dirkamhtu mipi pate tiah keimah zong biaruah khawhnak caan nan van ka pek ve caah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha van chim tak ka duh. Kei cu zei ngaingai chim awk cu ka ngei lo. Eh tu lio balte kan hawile cheukhat cu rallam an um cuahmah liopi a si. Timit atu nan theih bangin mah te cu Tu he Hakha lei hna cu bom thawngpang kan theih pah thluahmah. Vanlawng a rat ah kan hna a sang. Vanlawng ma tikhin khua kha zeitindah an ṭhut lio hnga? Vanlawng hoi hna nih a kheng hna hnga maw ti kan hawi le kan ruah hna hin kan ṭhut hmun te hin kan lungre a rak thei ve. Ma tikhin si ee. Mah te cu van chim ta ka duh ee. Zeidang ngaipi cu Mah ti leng van chim ding cu ka ngei lem lo. A vial cu van si. Siseh law kan i lawm tuk i vai ah mah ti lei hrawng te hin vun vun in hal pah ning law tu ah CDF hi na luhnak te hi vai ah nangmah zong naa ruahchanmi um ve ṭheo lai ti ka ruah i zei hi dah naa ruahchan bik hi cozah uknak chelo uknak ṭhalo ruahchan kan ti tikah zei ka va hmuh lai ti khi si loin mu hihi uknak ṭhalo na dohnak kong le uknak ṭhalo na dohnak kong he pehtlai hin zeiti te hin dah naa rak thawk i na luh ti te hrawnghrang khan vun kan thawk piak ve tuah law zeidah na vei ah an thil tuahmi an fimcawn fimcawnnak an kan tuah dan cun vei ah sipuai lei an ti zong ah anmah ralkap rumnak lawng te kha a si i cu bantuk kong tete hna ralkap na rak luhnak a ruang te kha vun kan chim kho ta ve lo. Eh, siseh ka lawm. Eh, kei he atu he ngakchia te lawng ka si rih. Eh, ṭawlhan yi aa thawk ah hin tanghra kum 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 khat kum hnihnak ka, ka kai lio lawng si rih. Eh, khatiang khi thil thukpi kha ka va tuak kho rih lo. Eh, mah cun kei he mah cu ṭawlhan yi siang kai khawh lo hnu a van si hin ah kei nuhmui fate ka si. Khualei ah ka nu le keimah te lawng ummi kan si. Kan hawile dang tinṭan an kai. Raltuk an i thawh ah khan a keimah ka kal ve si ahcun kan nu ho nih dah a cawm lai tiah ka rak i ruah. Em ahcun kan hawi cheukhat tam deuh cu tinṭan an rak kai hna, an rak lut hna. Eh, mah ticun an rak um. Eh, ka hawile tete zong kha an rak i tel ve tikah ral an van i tuk ka hawile an nunnak a liammi ka van hmuh hna. Mah cun an chungkhar khar an kaltak zeitluk in dah an har timi ka van hmuh tikah khin ziah keimah le keimah pasal ka sa ve lo maw? Ziah pasal ka si ve ahcun ka nu thamtham cu Pathian nih pei rawl loin hohmanh ka chia bal hna lo a ti ko ta ka nu cu amah tein aa cawm kho si. Ka kal ve hrimhrim lai. Mah hi uknak ṭhalo he ka hawile nunnak tampi a pemi um hna lakah zalong te um cu a si khawh ṭung lo tiah keimah le keimah sungphiat chiat tein ka hawile nunnak a pe cangmi hna mithmai zoh bu le Pathian mithmai zoh bu in keimah tein ka ka luh ve nak si. Pakhat te vun pe ta rih ning law baka cu na kal lai ah cun na nu le nangmah te lawng cun an si. Bai ah nangmah lawng i naa ruah hin tampi cu naa ruah len lai ti ka ruah i cu lawng si loin na nu nih hin ta zeitin dah vai ah na kal a ṭha ko na kal lo ah zeitin ei ti bantuk na nu nih aan cah takmi aan chimh takmi hoi maw ti te ta chim awk ṭha lai maw? Mm. Ṭha. Eh, ka nu kha ka chimh ma cun ka um ve la ka ti. Ka nu nih oh na ka hmuh ko keimah te lawng ka si. Cun uh, unau uh, kan dirhmun cu na hmuh ko ta. Mah cuk ahcun kal hlah ti zong kan ti lo, kal ti zong kan ti lo, nangmah lungthin i thlek bauh law na kal si le ko tiah ka ti. Eh, ah ka nu zei si poah ah ka kal ko lai ka ti. Okay, a ṭha ko. Mah ti si ahcun na kal tikah pasal na si pasal na si ahcun timhmi ṭha tein na va na ngei lai. Huaha huaha lula khua tlun te hna, khuanh hal te hna, vahvaih te hna, zudin te hna na hmang lai lo. Ṭha tein ralrin tein fimkhor tein na um lai. Thla kan campiak lai. Na nu nakin na dawt deuhmi miphun le ram caah pei ka kal lai tiah na ti caw. Ah, na kal hau ko tiah a ka na kal naa timh ahcun na kal ko lai tiah a ka ti. Ka nu zong nih a ka thlauh lo. Nangmah lungthin te i thlek bauh law kal ko tiah a ka ti i ruat ko tiah a ka ti. Ka ti ka ruat ve tika hin ṭawhlan i chungan ka rak lut ve mi si tampi ka lawm. Siseh ṭha tuk na nu na ruahmi taktak in mitthlam hei suai tik nan va ruahmi le nangmah tein hi bantuk i na va tuaktan dingmi kan ruah tikah na cungah tampi na nu cung zongah kan i lawm cun nangmah pumpak cung zongah kan i lawm tuk ti ti zong vun chim ta ka duh i kan miphun le kan ram dohthlennak kan tinco taktak tik te teinak kan hmuh si ahcun Pathian nih kan miphun dohthlennak kan miphun ṭhanchonak le kan miphun zalonnak tu kan hman piak seh law mah nu pakhat te vun pe ta rih ko ning law vai ah vai kha cuticun nan hai kar hlang thluahmah va si kaw atu hi kum kha kum hnih chung kar nan hlang cang hna si vai ah na hawile tete nangmah an dawtu nangmah he hmunkhat umṭimi hna zong zeimaw caan ah an bau caan um kho men cun zeimaw caan ah an kutke a tlamtling lomi zong an um kho men na hmuh na tonmi hna an um kho men hi bantuk lio caan ah hin tah zeitindah nangmah te na thinlung ah zei khi dah ra na thinlung ah zeidah an cawnpiak ah hihi kan i zuam chin hau ti bantuk maw si lo ah ai ah thinhun lung hna hna khin a um maw hi bantuk te na ton lio ah hin zeiti te khin na khansa zeiti te khin na feeling ti te kha na kan chim kho hnga maw? Si ah kha bantuk kan hmuh hna le kan van theih hna le kan van ton caan ah hin cun ke minung sinak khin cun ke anmah nak hmanh a tuarmi nak nak hmanh khin keimah khin khi ka van i ruah tikah khin ka celh lo deuh. Mino kan si tikah kha bantuk kan van ton tik kut ke tlamtling lo hna an van um tikah khin keimah khin ka van i ruah ve kha zeitluk in dah a ngaihchiat lai e. Uh, hawi te hna kan i chawh kan i leh hei ti ral kan tuk ti hmun khat ka khat te kan kal ti ah hawi bang a kan zoh tikah khin zei khin zei khin din a hei kan hmuh hnga zeitluk in dah a tha hei chiat hnga ti khin keimah nih khin ka hei ruah piak tikah khin keimah khe khe ka lungfak ngai ve. Kha bantuk ka von theih caan ah khin kei cu biuha a suai thiammi zong lei le zeilo zong i zuam deuh hau ti lei tu khi cu a van tuaktan kho deuh mi ka si lo tikah khin a keimah tu khi zei ka ti le ka thinlung khi a sa ve. Thi Cilong kan ti cu thi ah thih lawlaw nun ah nun lawlaw ṭhuo i ṭhuat lawlaw pawl tikhin ka lungput khi a um. Ma tikhin i ṭhuat lawlaw bak amah zong thi keimah zong herh cun thi ve a hmaitonh bak in i ṭhua ko lawlaw si timi a lungput te khi mah khi zan ah khin cun a ka ngei ka thi kha a van sa mah bia cu si ka lawm. Siseh na bialehnak ṭha tuk mi si. Cucu na vun chimmi zawn te cu nan mawh bak lo. Nanmah lawng hmanh si loin voikhat te ka rak theih bal ve mi cu America ram i Iraq ram i caan saupi rak ummi America ralkap hi an rak kir lai ah hin counselor ṭha tein an pek tak hna ti an chim ka theih bal i an thinlung an hawikom tete nih nunnak an liam tak hna. Hmunkhat te zan riah ai ṭimi hna, hmunkhat te aa kupmi hna, biasawng a tlorhmi hna nih an nunnak an liam tak hna tikah zeimaw caan ah cun thinhun tuk lung in lungfah tuk lung hna zong in khua khan ruat ṭheo tawn i hi hna miphun hi an miphun hna zong in an cihmih ding ti bantuk tiang hna zong kha zeimaw caan ah khuaruahnak tampi a um ti kha si kaw cu ahcun an tun ah hin counselor an pek hna ti hna zong hi an chim ka theih bel nan mawh bak lo. Cun keimah zong ram chung ka tlun ah hin kan um ka kal tawnnak lam te ah hin pakhat pa te a thlan tung pe cuka cun ka kal i zingfa te hi ka thinlung te hin bia ka ruah pa tawn ka chim pa tawn i Pathian nih na nun na peknak le kan miphun ca na peknak hi a lak a si ter lai lo ti hi ka kal pa hin ka chim ka ruah pa theu tawn i cucu nan tuar bak ko. Nan dirhmun hi kan i theihthiam bak ko hna. Teinak tu Pathian nih theinak tu a kan thlen piak ko seh ti te zong kha hika hmun ah vun chim tak ka duhmi si. Mati sia cun ka hin kei ka caan hman na sau lai i lalpi pa ka hin sinah caan ka vun pe ta lai i amah nih biahal na duhmi kha a vun hal ve nak caan si lai. Cu nih cun keimah caan le ka vun khial ṭhan ve te lai. Cung pa caan na vun ka pek i Hal loin chimter thluahmah ahhin tampi chim ding kan OB upa lei zongah an nei len lai ti ka zumh i zei si zongah biahalnak taktak phun luh lem loin ka hin vei tu kha kan secretary tu kha vun sawm ta ṭhan ning law atu lio ah kan i timhmi chun Rungtlang au thawng kan vun chim pah chim cu kan vun chim pah cang i kha detail deuh in June ni 24 ah timhtuahnak kan neihmi tete le zei ruang dah kan luhchuah cio a herh i zei bantuk in dah zei bantuk phun dah kan tuah lai timi June ni 24 i event kan ngeihmi kha a fiangfai deuh in kan secretary nih khan mipi kha vun kan sawmpiak in detail deuh phun in khan vun kan chim kho law ma cu te cu kan secretary kha caan ka vun pek hmasa lai mah dih cu ka vun i peh ṭhan te la mu kan secretary pa kan vun sawm. June ni 24 na ti ma? Ha. Okay, okay. siseh maw vai se North America North America Hakha CDF supporting Hakha CDF supporting team of North America te hihi kan theih bantukin a luanciami 2021 Laitlang vei ah sandah-piah a dih hnu khan mino pawl ramtang an luh i hriam men duhlonak an langh hnu in khan zei si zong ah Hakha CDF hi kan kan dirkamh hau ve ko ti rak derhmi committee te rak si i maticun a phungmin tein fund rak kawl le rian rak ṭuan kha a si i maticun kan rak kan rak thok June thla hrawng ah khan a rak si 2021 maticun kum khat chung kan kal i 2022 June thla khan Indiana ah vai ah kan i tong hna i zeitindah zeitindah rian kan ṭuan ah Hakha CDF hi thawng doh le ṭha doh in kan dirkamh khawh lai timi kha biachahnak kan rak ngei i pengtlang upa vialte kha kan rak sawm dih hna i committee ah cun cuticun rian kan rak ṭuan i cuti bantukin atu 2023 June thla ah hin atu bantukin Hakha CDF Sapora vialte Indianapolis ah kan i tong phan hna lai i cuticun hmailei ah Hakha CDF hi zeiti bantuk in dah kan dirkamh lai i kan ṭhawn deuh lai. Cun kan dothlennak khi zeiti bantuk phun in kan kal ah dah hmual a ngei deuh lai ti bantuk ruahnak chuahnak le cucun kum khat chung kan rianṭuanmi vialte kha Hakha mipi a dawtu a dirkamhtu vialte sinah zei kan ti lai report tuahnak theihternak fianternak tuahnak caan zong kha um lai. Cun mah caan zong hi kan kan election caan si hruaitu thar zong Hakha North North Hakha CDF Supporting Team of North America hruaitu thar zong kan i thim ṭhan lai. A si tikah khan a biapi ngaimi supporter caah a biapi ngaimi ni le khua caan kha a si caah tuzaan a kan zohmi vialte Hakha a dawmi Hakha dirkamhmi vialte na kan theih si ahcun June ni 24 Indiana ah meeting a um lai kan i tong dih hna lai Hakha kong Hakha dirkamnak kong bia kan i ruah hna lai ti kha thawngthanh vun vun sawm kan duh cun hi cu online lawng vun chimmi si tik khan detail sawmnak le pengtlang upa sin sinah khan sawmnak hei ti bantuk le cun a program a detail deuh in zei pawl zei pawl a hmun address hei ti bantuk kha fiang deuh in ka hin rungtang team zong siseh ma cun kanmah page zong in khan thawngthanhnak le sawmnak fianternak kha kan vun tuah sap te lai. Ma cu cu se a tlangpi in cun i a fiang lo deuh mi um si ah khan cun vun ka hal ṭhan te ko law mah mah vial cu ka chim khawh mi si. Siseh, kan secretary pa he mi fel te si. Tlangval si fawn. Vun chim ko cu online a zohmi hna nungak nan um sual si le vai ah a email hna phone number hna nan duh cun vun ka hal te u. Cun ka han fanu nei nan si sual si le vai ah fanu le nih va ṭha te ton ding bochan tlak te ton ding nan duh a si cu herh si le keimah sinah phone number zong vun kan hal te u la ka hin kan secretary mino te si cun tlangval te si a rianṭuannak chung amah pumpak rianṭuannak cu ka chim duh lo a chan cu vai ah a cu nan i cuh sual la ti ka phang e ka hin Hakha CDF Sport Team of North America secretary a vun kan ṭuan piak mi kan nih Hakha caah cun zeintile kan van ṭha tuk hringhran timi te zong kha ka lakah vun langhter chih ta ka duh i tunai i sawmnak a vun tuahmi hi a tlamtling ngai cun pengtlang zong kha heh tiah zeintile ca le official ca tete zong khan ca kuatnak tete kha pengtlang upa te nih khan nanmah le nan biaruahnak cio zong kha an vun in kuat te hna lai timi te zong kha tunai a vun chimmi chung khan vun belh chap ta ka duh i cun zei ruang dah tuanpi in kan rak au ti si ahcun North America cu rian le khai cio kan si day off te maw silole lamhla deuh hoi hna i siaherh deuh va kal duh kan si si ahcun vacation le law maw ti bantuk i hlan kan deuh in timhtuah a duhmi kan um sual ti khan tuanpi zong kan rak au bantuk khan a biapi tukmi meeting a si caah le cun a ṭuan ṭhingmi nih kan ṭuan dan tete hna zong hi thil ṭha deuh a si lo an ṭuan dan te hna zong hi ah hi cu an chanbaunak tete um ko ti bantuk tete ruahnak rak chuahpi le cu a si khawh cu a crew ning bang rak chuah u ti zong kha kan chim tawn i ah atu a ṭuan ṭhingmi vialte din diu a crew bak kan rak chuak he hitin tin kan ṭuan lai ti bantuk i ruahnak ṭha idea ṭha kan ngeih sual a si si zong ah khan kha vialte zong kha welcome kan si timi te zong kha kan secretary pa vun chimmi pin ah khan vun nalh chap piak ta ka duh i e ka hin mi mi e peng kan chairman sin ah khan ka vun lut ko lai i ka hin mi e peng he nan men lo timi te kha a karlak ah bia dang bia tampi vun chim hlan ah vun chim ta ka duhnak cu tu nai i a bawi nih vun chimmi te vun zoh ah khan vai ah nufa te lawng si nain nufa te lawng simmi nih a nu zong nih a thinlung ruahnak vun ruah ah hin khuaruahhar khi a si ko. Cun a fa zong nih a ruahnak tiah a bawi zong nih a vun ruahnak i vai ah ram dawtnak thinlung taktak he nunnak ka thi a thi law ka nun a nun nun man ngei lo ṭhiamṭhiam pes ka cu ralhrang kuttang i um cu ti ruahnak thinlung he a lut chuak khomi khi bantukin pa zeizah riamruam dah mi peng chung hin an um lai ti zong hi vun tuak ah hin aa cung tuanbia vun ngeih ah khan hna no ruh zong a ṭam i upat lak hrimhrim zong nan si timi zong kha a karlak ah nan men hrimhrim lo timi zong kha vun chim vun chim nolh ta ka duh i ka hin mi a peng lei in Pu Run Uk kha vun vun hal ka duhmi cu ka hin kanmah zeitilai cu hlan ah khan a peng a sang silole a tlang kip khan kan tling lo ka ti lai ma khi ka ti top in khan vun reform tuah hlan deuh ah khan khan cun a ti khan a tha thomi paoh le aa man deuh paoh le aa funtom kho deuh paoh in khan ti khan vun kal a si. Hiti nan vun luhchuah hnu ah hin zeitindah nangmah pumpak in Hakha CDF kan fale zong a si ah cun ka hin nangmah pumpak hrimhrim zong zeitila chungṭuan kan ti lai OB zong na tel EC zong khan automatic cu va si ko e hiti rian kan ṭuan ṭi na hin nangmah pumpan a hi hi kan rian hi pakpalawng pe si ko hi tin man ruah deuh si lo la hi kan rian hi rak i khinh ve sual lo ding ah hin ding ah hin cun a rak paam tuk ding si rian pipa taktak kan ṭuan i kan ṭuanmi zong hi ka tha a tho i ka thin zeingtilai thathawhnak zong ka neih pinah sullam ngei tuk mi a si tin dah nangmah pumpak i hi North America Hakha Sport Team of Hakha CDF Sport Team of North America, North America chung i rian na vun i thok ka ti lai cu te nangmah pumpak na vun luh hnu hin zeitindah nangmah nih hi hi rianṭuannak hi a sunglawi i ṭanpi dih ding dirpi dih ding hrimhrim kan si tin dah nangmah pumpak na ruah timi kha na pumpak ruahnak na rianṭuanṭi hawi kong siseh cun zeitluk in dah hi rianṭuannak hi hmual a neih i zeitluk in dah fak chinchin kan ṭuan a herh timi te kha nangmah pumpak an vun chim ve ding na hmuh ning te kha ka vun in sawm ta. Siseh ka lawm. Dothlennak rian ah hin kan ralkap hna nih hin in ramdang i a ummi hna bawmh lai ding hin in an rak i timh i ramdang i ummi bochannak he an rak tuahmi si lo. Cucaah cun in kan va bawmh hna lo zongah zeidah poi tiah hei ti u selaw hei ti khawh va si men hnga. Asinain dirpitu ngei hna hlah sehlaw anmah kan ralkap kan fanau hna kha cu zeitin dah an va si hnga ti kha cu ka va tuak lem lo. Asinain mipi nih zei bantuk dirhmun dah kan phak hnga ti ka ruah kan ka thinphang tuk. Zei ruangah tiah cun in bawmtu a ngeimi le a ngei lomi cu kan i dang cu mu zei poah ah an ral a ṭhat lawng si lo an thinlung hrimhrim nih khan a ngamh tuk cang cu. Cucaah cun in kanmah bochan in hi ralkap hi dothlennak rian hi an i khinhmi si lo nain kanmah nih bawmh a haumi thil hrimhrim rak si. Bawm hna hlah usih mipi zei bantuk dirhmun dah kan phak hnga tiah mipi nih nan ruah cio te khan nan i fiang dih cang i hlan i ka vun chim bantuk khan in harnak phunphun a kan den hnga i nihin ni ahcun in zeitluk in dah Hakha khi harsatnak a pawng a kam minung vialte nih kan ton hnga timi cu ka chim hlan nan theih dih caah hi rianṭuannak kha sunglawi taktak i atu nakin ṭhawng deuh in kan dirhkamh hna hrimhrim a hau ti kha ka vun chim duh. CDF, CNA aa tluk bak tein kan bochan hna. Ral an doh tik zongah a do ṭi an si. Mah ahcun pakhat te vun peh ka duhmi cu ramleng i a bawm a chan komi hna tu ruangah hin CDF pawl le CNA pawl hi khat le khat cungah mi forh phun, mi va deh, mi va tol va sawh phun in kan um lengmang ruangah hin mi cheu hnih khat cu aa hua hnek bantuk le zeiti maw aa hmumi zong hi an rak um te sual lai ti khi ka phang ngai. A ruang cu ramleng i thapetu le dirpitu hi adang adang bantuk in kan dirmi khi a lo i CNF te hna, CNA te hna va soisel deuh hei ti bantuk siloah CDF te hna cu a um zeidah hau hei ti bantuk bia tam tuk a lengmi ruang tu ah hin ka thin a phang i dothlennak rian a ṭuanmi hna kan fa kan nau le ralkap hna hi zaangdernak ngaihchiatnak thinhunnak tete khi an sinah an hnakhaw ah khin tam tuk a rak lut lengmang lai ti khi ka phang ngai te. Hi aa tluk bak tein ral an do ṭi, an i daw, an i rem. Asinain ramleng i a ummi hna thapetu hi biachim zong kan thiam hau. Zei bantuk tiang dah bia hi kan chim lai i zei bantuk tiang dah bia hi kan theihter hna lai i kan ruahmi khi maw kan chim lai i dothlennak rian ah zeidah a biapimi si hnga ti te khi ruat cio hna usih law a herh lomi hi tam tuk in chim hna hlah usih law khatlei khatlei ṭanhnak le khatlei khatlei duhdeuhnak ruang i mi tam tuk kan chimmi zong hi dawnkhantu si hnga i ṭih a nung ngai hnga an caah ti khi ka ruat i ka biadonghnak ah van chim ka duhmi cu atu nakin ṭhawng deuh in kan kal hau i kan dirpi hna hau. CDF bawmtu bawm khotu kanmah le kan si khawh tawk ramdang ummi vialte dothlennak kan ralkap hna dirhkamhtu kan si khawh ve mi hi i lunghmuih tuk cio hna usih. Lunghmui tuk a si. Hihi rian ah kan i tel khawh ve cio mi hi dirpi hna hlah usih law anmah zong zeitluk in an harsat ve ko lai. An harsa tuk lai. Kale lei in kan kaw lei in ralkap rak kaimi vialte cu khan an hmuh ko hna khata. Hriamnam an ngeih lomi hnih khat ten an motor hmanh pakhat hmanh phan ka lo an tuah hna kha mu. Cei tik te an phomh hna kha video ah kan hmuh hna kha khanak khan an ṭhawng rih lai tu hi. Hriamnam a tling rih. Hriamnam tling deuh in kuat cuahmah lio an si, zalh piak cuahmah lio an si. Nan tha chia hrimhrim hlah u. Ti kha ka biadonghnak ka vun chim ta duhmi si tampi ka lawm. Siseh, Pu Run Uk na cung lawmhnak tampi kan ngei. Na chimmi kha a tlamtling tuk hringhran. I kan ralkap pawl CDF pawl hi annih nih cun kan bawmh te le ti ruahchannak he a rak thawkmi an si lo timi te zawn te kha vun char ta ka duhmi kha a ka vun char ta duhmi cu atu in an kan bawmh te lai timi ruahchannak he an rak thawk hrimhrim lo timi kha keimah pumpak zong in zeiti lai ka zumh vemi a si. Asinain ka hin hihi bantuk i nunnak hmanh thap thap aa tim cang i nunnak hmanh a thap cangmi hi bawmh lo in cun zeitindah kan um khawh lai? Kan um ding a si. Kan um hrimhrim hnga timi thinlung he a bawmtu dirhmun kan vun dir he a sunglawi tuk ti na vun chimmi te kha ka vun duh tuk i ka hin atu zan zongah Zel number kan rak ṭial. Nahin kannih cu a fawinak kan chim ahcun a kaupi kan kan va kan va banh kho lo. Mi tlawmte kan si caah Hakha CDF ca ti ahhin heh tiah an ei an din le an zenkuan kong tu khan biatak thlak deuh in hmai kan i thlahmi si. Tuzan zongah kan zel number te khan ka hin nan siaherh a si ahcun nan ti khawh tawk te fangkua fanghra ti zong kha vun rawn khawh ṭhan zong kha vun i tim te law timi te zong kha ka rak vun sawm chih hna ka duh i cu rualrual in ka hin kan nih hi Hakha Hakha ti hin zei ruang dah Hakha nan chim lengmang ti cun Hakha CDF nih a fawmmi Rungtlang au thawng sa Hakha ti kan chimnak a si a dang vialte kha biapi lo tinak si loin khan kan au thawng kha Hakha Rungtlang kong Rungtlang tang i toi i ummi au thawng a si caah khan Hakha timi biafang khan nan theihmi kha tampi um lai vun kan theithiam timi zong a ka vun nawl chap ka duh pinah Hakha CDF kan ti lengmang mi hi Zokhua peng, Mi E peng, Senthang peng le Hakha khua i khua a sami vialte kha kan si dih hna timi te zong a karlak vun chim duh i ka hin Pidawta i hruaitu pa simi Pu Thawng Ṭha Peng zong tuzan ah a vun kan join i kan i manh lo tuk cio hna. Ai chim ko ahcun atu kan vun chim bantuk hin dothlennak ca dingah nunnak a pemi an um bantukin support team chung i chung ṭuan a simi vialte zong hi aa manhmi bak bak kan um lo. A fawinak chim ahcun keimah tu hi aa manh cem bantuk ka cang. I ai chim duhmi cu aa manh lo tuk bu cio tein ti khan kan ram le kan miphun dawt ruangah kan vun tanh ciomi kan ṭuan ciomi kha si. A karlak zongah a ra laimi June ni 24 hrimhrim zong khan kan caan rak tanh cio ding kha vun i tim te hna selaw a si khawh se atu ah hin vei ah capo biatak tiah hei kong hei kong timi hi Hakha CDF suaitu hin kan i tel cia rih rua lo ti khin keimah hoi nan cu ka ruat. I ka hin a zeiti zong ah tiah ke san kan tlai ṭung lo zeiti zong hi te cu vun i tanh ko si timi deuh lawng te nih hin kan ṭuan rih rua ti khin ka ruat i kan mifim kan mithiam lawng chuah vun i tim tuah law vun kan hruai cuahmah tuah law hi nak ṭhawng deuh hin kan kalpi kho law ti hmanh khi keimah pumpak cu ka ruah tawnmi sa khan vun i tim cio hna si aa manh hlei kan um lo hi timi te kha vun chim chap ka duh i a karla a dang vun kal hlan ah khan Pu Thawng Ṭha Peng le ka hin a bawi vun sawm hlan te ah khan farfar kha zaangfahnak tein hla fung khat te kha vun kan sakpiak ta ṭhan ding ka vun sawm lai i ka hin bia ngaih lawng te kha cu kan zeintila kan um har deuh sual lai i sathaw thaw ei zongah chitini le manphek le hei ti bantuk kha a herh pah ve tawn caah khan ka hin farfar nih khan hla vun kan sakpiak ding farfar ka vun sawm mah ti cun ka vun peh ṭhan te le tlawmpal. Aw bia ka lawm. Tuk sak hnga dingmi Lairam kan zaam tak lai lo timi hla si lai. Lai miphun cu kan ram a har, tlanglo thlu in kan ba. Pawcawmnak ah kan har tuk hringhran e. Mi cheukhat hna cu ram ser loin Lairam cu an zaam tak. Lairam dawte mitthli he a ṭap tawn e. Lairam kan zaamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Kan nun di a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan ram a hme, minung kan tlawm tuk e. Mifim sang le hruaitu ṭha kan ngei lo. Mirum cheukhat cu ram ser loin mirum milian ram ah an rumnak an hman i Lairam an ṭahter. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan si a fak, inn ṭha lo ṭha um lo. Mi rum mi lian mi sang kan tlawm tuk e. Mirum cheukhat cu ram ser loin mirum milian ram ah an rumnak an hman e. an ṭahter. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Bawipa kan zamtak lai lo. Pathian kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Lungtling tein ka tuar ko lai. Ka lung. Farfar kan i lawm tuk hringhran. Na aw hi a ngaih a nuam, a hno hrim a hno tuk ka ti. Lai, Lai, Lairam kan zaam tak lai lo timi hla na van sakmi kha sullam zong a nei tiah keimah pumpak ka ruah i kan hnulei ah Reverend James Biak Peng kha ka kan rak sawm lio ah bia kan ruah lio ah mi hi kan zaam kan zaam tak lai lo ti bak cu a si ko. Tu hi nang zong cu North America na phan diam tung i zeitin kan vun ti kan taktak ti cun kan zaam tak lai lo timi kha a khua chung te Hakha chung te ah um ko bu ah maw si lo le kan ram chung te kan Chin ram chung te um ko bu ti khin daw zaam tak a fawi te cu. Hi cucaah cun a zawn ah khan a zawn ah kan tuahnak dingmi zawn ah tahchun ah mino kan si tu lio ah hriamnam tlaih a herh ruang kan tlaih si lo le tlaih a herh lio i kan tlaih lo cu makha zaam ta ha a khat ko tiah ka ruat. Cun ka hin ramdang kan um ramdang kan um nain ka hin zaamtak i vun ruah khawhmi cu dollar kan ei kan dollar fangkhat fanghnih ram le miphun ca i pek duhnak thinlung kan ngeih lo a si si ahcun mah kha zamtak cu si ko timi te kha kan hmu lei i Jim Reverend Jim Biak Peng nih bia kan ruah lio zong khan vun chimmi kan vun chim pahmi te zong kha ka lung ah vun ka chuahter i farfar na sakmi cung khan lawmhnak tampi kan ngei timi zong vun chim tu zan zong ah kan ram kan zam tak lonak kha ka hin biatak in vun langhpi ṭhan ding khan vun in sawm ṭhan hna ka duh i ka hin vei ah Pu Thawng Ṭha Peng hlan ah khan vei tu kha a bawi thu ka vun sawm ta hmasa lai i a bawi kha Pu ka hin vei ah Cung Bik pa nih a vun in halmi kha a tling dih cang nain keimah pumpak vun hal bantuk ka duhmi pakhat cu zei na si ti si ahcun ka hin Aya, nangmah pumpak hi atu a biapi cemnak nan pu le umnak khem ah sakhan hmu a tuan lio na si. Hi ka zawn nan pu le lo le headquarter na phak hlan ah hin nangmah pumpak hrimhrim in tah ral hna ral kahnak ah si ṭan kan ti lai cu Kawl holh kan i hlan cun ral hmun ah na va Ṭhu dir ve maw zeitindah nangmah pumpak in na va ṭhut dir ve a si si ahcun zei bantuk in dah na thin a phang maw? Asilo sile zei bantuk ruahnak thinlung dah ral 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 hmai na um lio ah khan na ṭhut dir silole na phak bal lo i ral hmai ah na um bal lo a si si ahcun ral ram i a kalmi na u na nau ko na hawi na kom hna an kal caan ah hin zei bantuk thinlung he dah inn lei ah inn lei ah kan ti tikah la nan buk ah zei bantuk thinlung he dah ral na rak doh pi ve hna timi te kha a vun fiang hnga dik maw ma cu te cu nangmah nih na thiam tawk in na ton mi chung ah khan vun ka chim ve ding khan ka vun in sawm duh. Si ka lawm. Eh, kei he atu ka van ti bang khan nuhmei fate le zeilo cu ka van si tikah khan kan pu nih khan raldoh ter kha a ka siang pah rih lo tuan ahcun hmasa bik te ka headquarter ka phak ka zarh hnih ah thong ke kan tlaihmi tete thong inn ka rak hngak. Thong inn te ka rak hngak ama ti te cun thong te ka van hngak thlakhat thong ka van hngah hnu ah khan cun van i thimnak te le sakhan van i hruainak te ah an ti. Sakhan hmu te cu ka ṭuan sakhan hmu te ah an han ka an han ka fial. Ma cun e tiah sakhan hmu te cu ka ṭuan e kei he ral he naitan chuncung nohsung bik chun cu Falam lam an rat tan te voikhat te bak kha ka kal. Voikhat te ka kal mi ah hin voi ke ka thin cu a phang tuk lo embut kan ṭhu dokṭhek dokṭhek chuncung an rak luh hlan dokṭhek an rak luh ah khan ramthlo khan kan ṭhu ramthlo an rak chuah hlan khan strawberry thian pawl khan kan hei ṭhu rawl kan chan hei ti khin kan um ah kan ṭhu mah khin cun ka thin phang lo chuncung khuachung an luh lai te Cu te ah khan sipi pawl kha chuncung khuachung luh lai te khan an i ṭhua cuahmah cang kan nih kan hawi le pathum pathum he khan chuncung khualon cu suba i te khan kan bawh hna motor a ra lut te ṭheo lai i kan kah lai motor kha ciap cikcek tein tiah kan i ruah ee. Mah cun kan hei um ee dawrung in a rak kan ngiat a rak kan hmuh ziar mah kha ni pakul hrawng bak nih an van kan dawi tikah keimah hoi hna cu atu tete khan bantuk zong in Pathian nih a ka dawtnak van chim ka duhmi cu voikhat ka kalnak bak te ahcun mah cu an rak kan dawi ciammam i an rak kan kah tuk cang i kan ah kan sauh lo cun si kho ti lo tiah kan ti kan van sauh zokzok i minute pathum no cia usih law kan pathum ning tein a kan phah dih lai. Makha sia chun kan vong i khawt i mah cu tlawmpal bak ahcun kan umnak cu direct bak an rak phan colh i kan ke thawng kha kan tlik thawng kha than tikah khan aa neih te tuk te an run kan dawi ve minung pathum nih an run kan dawi a tanglei kan nau le ummi pawl kha an ra ve miat ci kuai um ti lo miat kuai lawng kan ti ko la ko kan van hlan ta cun kha an van bok dih e kha ka nau le maka cun ci kuai um lo ha ka lu hor ah lut zok u tiah ti ka van i mer bak ah ka sir bak in a ka ka e a ka i kuai men le hi ka paw karlak bak te ka taksa he a hneu kuan a sen mi te nih khin ka taksa kha tlawmpal te a khawh. Eh mah kei he mah cun pating timi Kachin le rak phan tharmi letneti meter zarit kal khomi bom te khi kaa put. Mah khi ka ṭang ah i kuai men ahcun kaa rawn dih. Mah khi kuan khi meithal kuan a khin ah khin cu a puak dih ding kha si. Pathian nih a ka dawt ning le ka van ṭhat Pathian nih a ka dawt ning mah cu lam naih te kan si kan i hla lo meter zakhat hrawng lawng meter zakhat hrawng hrang ti lawng khi kan i hlat. Mah bak cun an ka kah mah ka kaptu pa zong cu ka hon hmuh ko na te hon kah zong tha ve ti lo. Hei chim duh mi cu mah cucun an van ka kah i mah tiang khan an ka kah tiang khan kan bok e tli zuk u tiah ka ti hna an tli pakhat te kan i zuk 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 e an ka kahnak ka kok mi ti kha a tek tuk cang a ka hoi le um rih tu an ka kahnak cu fak hoi hna an ka khe hnga maw kan van zoh tuah hna lai tiah ka ti. Amah cu ka equipment pawl cu ka van i zoh ka angki te hna tlek mi le ka taksa kok mi le ka equipment tlek mi le litnet cikuan bawm te a khen mi ka power bank te pawl a parh dih mi pawl kha kan van chuah thluahmah tikah ka hawi le an lau tuk. Ah Pathian ṭhat cu na van ṭha tuk na thihnak ding zei hmanh aa duh ti lo. Pathian thawng bak in si ti an van ka ti. Mah bak khan ke ka thinlung kha a no ka thih cang ko lai heta ti ruahnak khe ka ngei hmakhat te cu. Ka thih cang heta tiah ruahnak khe ka ngei e ah ka ti equipment van i hruk e si ṭan kal ṭhan ding bak khe ka ngamh ti lo. Ka thi cang lai ti bak khin kaa ruah. Khua kha tampi ka ruat e ka nu zong ka ruat a dangdang phundang khua zakip kha ka ruat ka lung kha a hno e. Na belte ka hawile nih an ka hmuhnak hin a ngaihchia tuk rua lai rua tiah an ruah lai tiah ka hmai te kha heh tiah kaa panhter chih. Heh tiah ka chawnh ka khenh hna keimah te lawng an um lonak te ka va kal khua te ka va ruat ta mah khan a zan hrawnghrang khan Chuncung kha an van phan pah. An phanh zan kha Chuncung ah mah an ka kah zan cu Chuncung ah cun kan it eh mah cu zan khuadei cu khua ka ruat kaa hngilh kho lo. Sihtan ka kal sual bak ahcun ka thi cang ko lai timi ruahnak lawng te kha ka van ngeih cang tikah khan ka ngamh ti lo eh. A Chuncung khuachung kan van soh ta ka B1 lei ah khan tam deuh kha kan van soh eh B1 lei ah khan kan van i ṭhial i hniarlawn thar lei in khan kah ding kha si. Mah kha ti khan paṭing khan kah a fawi te lai paṭing in a bubu nan um tiah an van ka ti. Ka van kal ṭhan i zan cu ka van riak ṭhan ramlak ah. Ka van riak ṭhan ah mah cu a zan hnih tiang zong he ka ngamh sasai lo a thaizing doi ka te hniarlawn thar ahcun an ra chuak. An ra chuak e kha an chuak cang he ti si ka zoh hna mah khan kan i hmu ai mah cun mah kha ka ralkap ka hmuh hna le cangka te bak khan ka ka ṭihnak vialte kha a tlau dih. Kah zok zok bak kha ka duh. Mah cu kah zokzok bak kha ka duh ah an ra cang kheh ti khi si. Mah cu pakhat tete in kan van rel thluahmah hna. An nih an meithal cang nih cun meter 1600 hrawng seh duh tawk in an kan phak. Kan meithal nih le a tam bik meter 800 meter 500 400 hrawng lawng kal khomi si. Neih pacik te kan hrawng tein chuah kah lo ka thi kha thak tuk kah bak kha ka duh tuk cang. Ama kha si a voi khat cu kan meithal kuan nih phak ve lo tikah mai suai te khan an ti mai suai in khan kan suai e pakhat ca aa teng ko tiah khan kan hei zoh kan nih kan mah le kan hawi le khi khi aa teng ko khi khin a kal ti khin kan hei um e mah kha ka ṭihnak vialte kha a tlau dih. Amah kha voi tan ah khan an i bu e pating khan hei kap cang an ka ti e tiah keimah nih cun ka hei kah hna voi thum an va so a thaizing an va kal cu mah cu hnu cun kembut kan ṭhu hna e vanlawng a kan kah zong meithal le a kan kah zong ah hin mah kha hniarlawn thar a ṭhumi ahcun a lu tungmi le ralkap umkalnak te keimah si khawh tawk te a ngiami cu keimah ka si men lai tiah ka ruah. Ka hawile cheukhat cu meithal ciu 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 a rat tikah ka dawh ka dawh cin chungah an i dup ma cu a thawngpang dei an lu khan hon tun an ngiat hna ke cu mah te kha khoikan dah an kan kah timi te kha aa neih hnga ma neih hnga lo timi te kha ke ka van ruah ka ral khe a voi khatnak te si ko nan ka ral khe a ṭha ngai. Hi tluk ka ru ka ruah Pathian nih a ka zei lo cangmi cu ka thi lo hrim ka ralkap nih cun ka that kho la lo ti ruahnak khi ka ngei. Hi tluk neih te hmanh an ka kah e Pathian nih ka nunnak a ka zuah cangmi cu zei ruang dah ka thih ti le ti ruahchannak khi ka ngeih tikah khin zei ka ti lai ralkap kut cun ka thi ti lai lo ti ruahchannak te kha ka ngei ka lungput ṭih cu ka ṭih tuk ve ko na tein an ka kah ka la zei lo ka cu sina bal tein hnu khan ka van ton deuh ve ka van ton deuh deuh ve ka van ngamh deuh deuh ve kha si mah te kha van si chung si la ka lawm. Siseh, lawmh vei ah ka bantuk ka bantuk experience na neih ding bak kha ka bantuk hmuhtonnak na ngeih ding kha ka ruah bak lo mi se tu kha na vun chim ah khan a zeizong vialte kha a vun kemh khawh dih rua tiah ka ruat i comment bantuk vun kal ta ka duhmi cu kan thlacamnak a pakhatnak kan thlacamnak a sawsawh si lo timi te kha vun chim ta ka duh i mipi kan thlacamnak si ko seh silo siah ka hin aa bawi zong na nu thlacamnak kha a sawsawh si bak lo timi te kha aa bawi nih nak ba na hmuh tawnmi na vun chim ah khan a fiang bakmi si. Cucaah cun mipi kan siah nu le pa le kan siah kan fanau le ca hin thla kan cammi hi Pathian nih a ngaih hrimhrim timi te kha cu atu zan ah thar in vun thei tuah hna silaw fak chinchin in thla hi vun cam tuah hna si timi te kha a karlak ah vun chim ka duh i cun na nunnak aan zuah cang i zeitiah ral kut in ka thi bak ti lo ti kha cu khat lei ah a ṭha tuk asinain ralrin khawh chung ralrin pah bu khan tuk a herh ahcun rak tu ko timi te zong kha a karlak ah vun vun chim chap ta ka vun duh i ka hin na na hmuh tonmi zeiti lai a tak in na vun chim te khan mipi zong nih an vun ngaih cio le thlacamnak zong fak chinchin ten lawng si loin ngaihchiat chawva zong heh tiah ṭan duhnak thinlung ngei chin ṭheo lai timi kha keimah pumpak zong nih ka vun hmuh ca khan a bawi na cungah lawmhnak tampi ka nei timi kha vun chim ta ka duh i ka hin Pu Thawng Ṭha Peng kha ka vun sawm lai. Pu Thawng Ṭha Peng hi kan i bochan taktakmi a si i vai ah kan chim ṭheo cu caan tampi hin kan nih hi kan ṭhatnak kan i chim ah hin mah le mah fak in khati bantuk hi kan lo tawn caah khan a tampi chim lem loin kan i bochan tukmi upa pakhat si i ka hin tuzan zongah OB ah an i manh lo tuk buin a vai ah a hram ka ṭhut khawh lo cu ka ṭhu ti lo ti bantuk ruahnak thinlung ngei lo tein a biapi tuk vemi mipi zeitila thapek a siah cun OB kan rianṭuannak kong a siah kan chim ve ding si timi thinlung he ka hin aa manh lo tukmi karlak ah caan a vun tenh ṭhanmi cung khan lawmhnak tampi ka ngei ti kha ka hin vun chim ta duh i ka hin Pu Thawng Tha Peng kha nangmah nih ka hin atu lio kan kan dohthlennak kong he pehtlai in ti ko a hram thok tein a hram thok hlan in na um cang ti hmanh khi vun chim awk khi ṭha ka ti i cawlcanghnak te nangmah na hmuh tonnak na hmuh ton rin ka ti ko lai cu ni ni tiang ah na tha a tho chin lengmang maw asiloah ah ka lungduh an si deuh lo ee. ka rianṭuan hawi pawl zong a si lo siah tuzan cu OB zan si caah khan OB na hmuhmi hna si zongah silole EC na ṭuan hawi na hmuhmi hna si zongah cun mipi kong zong kha ṭhen khat hnih thum zong kha na vun ṭhen ko lai i ah hi cu ṭuan thluahmah bak hi ka duh ko hi cu ṭuan chin lengmang ding in ka duh ka rian ṭuan hawi cung zongah ka lung a tling cun mipi zong hi ka lung a tling nain hi na hin cu hi bantuk kong ah fak deuh in cun an ṭuan cu hau timi kha nangmah nih na hmuh khawh tawk le nangmah nih na hmuh ning tein ka hin online ah i thuh lo tein te ko vun chim ding khan Pu Thawng Peng kha upatnak ka vun sawm ve ta. Siseh na caan na vun kan pek caah biak na cungah ka lawm. Ka open fiang tak maw ka van tlai deuh sual i man lo cungah cun dihlak te zong kha ngai thiam u tikah OB rianṭuan hawi te zong kha van in nawl kan duh hna. Cun hi bantuk caan ṭha kan hmuh khawh caah kan i lawm. Cun a hmasa bik ah kan chim lengmang bantukin kan ralkap a rak zohmi le a rak cuan vemi zong kan um lai caah kan ralkap vialte hi bantukin nunnak tham in ral a kan dohpiaktu nan dihlak te kha a hmasa bik ah upatnak kha kan pek hna timi te kha van chim hmasa bik ka duh. Cun a pahnihnak ah ka hin Hakha mipi vialte nih tuhlan PCDF Sporting team OB pawl kan rianṭuannak le EC kan i hruainak zongah tlamtlin lonak tampi a um. Sihmanhsehlaw kha tlamtlin lonak kha zoh loin Laitlang in ral a domi vialte kan ralkap hna, kan CDF hna caah rian nan ṭuannak, nan chawva, nan rak thawhmi vialte cung zongah hin lunglawmnak tampi kan nei timi kha van chim ka duh. Cun chim tam awk ve awk zong cu midang zong nih khan rak chim ko lai ka van tlai deuh zei in van chim puan thei ti lo sem keimah ka ruahnak te kha ka van chim ve lai i hika hin atu ah kan van ton cuahmah mi mipi zong siseh rianṭuantu zong nih hin zaanghlei in kan von ṭuan chinchin a herhnak te hi von chim ka duh i atu ah kan nih Halkha cu khualipi kan si bantukin pine zung zong um zung vialte hi tampi umnak hmun a si tikah bawi vialte tampi umnak hmun si. Hi ruangah hin kan rianṭuan ding hi myuhne dang khuadang nakin hin zaanghlei kan cawi khunnak le kan a herh zaanghlei kan cawinak a herh khunnak le cun Laitlang pumpi ah ralkap tam bik ralhrang pawl an umnak tam bik a si caah hin mah zawn ah hin a hlei khun in kan mipi vialte zong nih zaanghlei kan cawi a ṭuantu vialte zong nih kan tha bai ba lo e ti kha chim lengmang loin khan zaanghlei kan cawi chinchin nak kha a herhnak kha van chim ka duh. Hi kan theih cia bantukin Falam lam in a rak kaimi in ral in tu hna i cu dih cun kan kolei a rak rami zong khan van i thok ṭhan kan ralkap pawl zong kan CDF pawl zong zarh khat hrawng lawng an i din manh cun kan kolei i rak kaimi in tu ṭhan i cu din cun zarh khat hmanh an i dinh manh huaha lo ah tu ti mit lei ah raltuknak kan van neih ṭhan tikah hin Hihi hlei khun in mipi vialte zong nih zaanghlei kan cawi a herh chinchinnak cu tuhin cun dong lo hin hi bantuk i raltuknak le i dohnak hi cu a ngol ding si kan si ti lo ruangah hin atu hlan bantukin kan thawh ciami hlei in a let in kan von thawh a herh chinchinnak hi a von si. Cun rianṭuantu pawl zong nih Kei ka tha a van tlun biknak le ka thazaang a van ṭhawn biknak cu kan ralkap pawl an rianṭuan khawhnak, kan CDF pawl nih an tuahmi te atu ah bawi zong nih van chimmi siseh, hi hna pawl i an rianṭuannak vialte van zoh tikah hin upat lo awk an ṭha lo. Cun kaltak awk zong hi an ṭha lo. A hlei in ka han purun zong nih a van chimmi hriamnam tampi kan cawk thluahmah a hau. Cun atu bantukin ral an tuknak zongah ei le din zong hi kan von pek deuh hna i ṭha tein kan von zohkhenh hna khi a hauh chin lengmang ruangah hin tuhlan kan thawh cang ko ta ti si loin hin a hleice in thawh thluahmah i kan von ṭan chin thluahmah hi rianṭuantu zong mipi zong hi kan von herh hrim timi te kha von chim ka duh. Cun atu zongah hin a hlei in von chim chap ka duhmi cu nan zaang kizal van i pur hna u nan bawng mizal van i pur tuah hna u sih law atu ah timit lei in siseh chaklei thlanglei he an von nam thluahmah hna tikah hin atu an i zan tuzing tiang zong kan von i chawnh tikah hin eidin lei zong hi meh le hang zong hi kan von chambau ngai hna an von ti. Hi tluk i thihnak nunnak ri in ral atu cuahmi mi zong kan ralkap vialte zong ei le din an von harsatmi kan von theih tikah hin hi vialte zong mipi nih van thei ve hna thei ciami zong kan tampi ko lai sihmanhsehlaw kan theihmi te update pah zong in khan vialte tu kan ral tuknak hi an herhmi ei le din mehhang ca zong ah hin mipi vialte zaanghlei rak kan cawipiak uh law hi kan khualipi kan vennak ding ah hin kan ralkap pawl nih hi tluk le pek in dong lo cat lo an ti lio ah ei le din kan bau an ti an van chimmi kan theih hrim bak ka ngaih zong hi chia ngaingai. Minung pumpak pakhat pahnih nih kan tuah khawhmi a tlawm tuk. Kan mipi vialte kan i bawmh i hi kan ralkap pawl an herhnak hi tuah khawh thluahmah i kan ṭhawnter khawh thluahmah mi hau timi te kha tlawmpal te hmasabik ah van chim ka duh i caan um si le hnu si a dangdang zong kan van chap ṭhan te lai ka lawm piak. Siseh, na vun chimmi kha tling tuk lawmh um tuk hringhran. Mipi zong nih na vun chimmi tete kha thazaang an vun lak cio lai ti zumhnak keimah pumpak ka nei. Ka hin vai ah Cungbik pa kha ka vun sawm te lai i ka hin introduction bantuk deuh in si lo le um, introduction ka ti cu vun a hram vun domhpi nak ah khan kan kan secretary kha ka vun sawm ta hmasa ṭhan lai i kan secretary pa a chim dih han Cungbik pa kha tangka update nak he comment vialte zong kha nangmah nih kha take over caan kha vun lak bih te ding khan ka vun ka bia ka vun i domh cia i ka hin kan secretary he zeiti rumra hun dah tlangval te na si na busy tuk ko bu hin khua le ram miphun ca hin na caan na pek ti vun hal ka duh nain mah na biapi deuh mi tu ka vun hal lai. 2 million project tiah kan chim lengmang mi hi zeitluk dah biapit? Cu zeidah 2 million project hi zei ruang dah mipi vialte he hihi kan project chung hin kan luh i heh tiah rianṭuan khomi thongkhat tiah biatak tein kan aupi mi a pengtlang kip cio zong thawng kan thanh mi zei ruang dah a herh i hi 2 million project hin ta a zei hlei pipa khi dah rian a ṭuan lai maw? Kha bantuk kha nangmah nih intro khi zei ti lai biahram domh bantuk khan vun kan chim piak law mah cun ka hin cung bik pa nih a vun bia kha nangmah na chim dih a vun lak beh te le update nak zong kha atu zan i a lut mi te update nak le vei pawl zong kha cung bik pa nih caan tu kha a vun ka chuh beh te lai timi te kha ka vun chim ta duh kan secretary ka vun sawm. Siseh ka lawm. 2 million project khi a biapi tuk ti kha si ko e. 2023 January thla in khan kan thawkmi kha a si e. Mah lio i kan rak plan mi kha a si e. 2023 caah Hakha CDF caah hin 2 million hi fundraise piak kho usih law hi fundraise hi a herh ko ti kan rak ruahmi cu a ruang rak tampi i tuzan ah vun chim ko usih law number one i kan rak ruahmi cu kan chim tawn bantuk khan ralhrang cozah nih Laitlang a pen khawhnak ding cu Hakha khuachung lawng Hakha te administrative city caah khan Hakha khuachung ah an hngatchan timi kha kan chim lengmang mi kha si. Cucaah hihi a biapi taktak ah kan ruah i Hakha CDF hi biatak tein kan dirkamh hau ti kha a si. Mah khakha a ruang cu a si. I a pahnihnak ruang cu kan theih bantukin CBC USA nih 5 million project in AK le M14, M16 kha a tomtom in a thlak lai ti khan rak i ruah cio kha si i rianṭuannak tangka kholh te hna zongah khan vai ah CBC USA project nih hin hriam hi cu a chuahpi ko lai i cun kanmah nih kan tuah khan cu an eidin le an herhmi ca lawng hin si ko cang seh ti phun i a ruatmi zong kha kan rak um. Khakha si tikah thil sining kan ruah tikah kan CBC USA project hi kan ruah ning bantukin a kal lo, a process hi dusa te a kal le khin a va cawlcangmi kha va si caah khan 2023 kum thok kai kan ruahmi cu hihi rit awk a ṭhat lo lo caah kanmah te hrim in Hakha CDF ca kan dir hau timi kha kan rak ruah ciami kha si. Zei ruang ah dah kan rak ruah ti si ahcun kan theih bantukin Thantlang ah khan Thantlang kan hawi le Thantlang CDF nih khan Thantlang i ummi ralhrang kha lak an tim i operation an rak luh lio kha a si. Kha operation an luh i operation i a dong a chuak te hnga dingmi cu Thantlang nih Thantlang CDF nih an lak dih zongah an lak dih khawh lo zongah a fiangmi cu Hakha Laitlang ah ralkap thazaang aa chap hrimhrim lai timi kha zakhat ah zakhat rak hmuh cia kha si. E nihin ni zongah kan ruah ning tein Hakha in Falam lei in siseh cun Kankaw lei in siseh ralhrang thazaang a rak chapmi kha kan hmuh khawh. Mah cucu pakhat cun a pahnihnak ah 2023 ah hin ralhrang nih election tuah a tim. Election tuah a timh tikah tuan deuh hrawnghrang ah khan takawng siin ko hei ti bantuk le khuachung ah kha bantuk aa chokvak mi tete kha an um. Cucaah kan nih dothlennak a tuahmi caah cun hi bantuk ralhrang nih a tuahmi vialte hi hnahnawh le hrawh khawh kha kan duhmi kha a si. Cucaah urban operation hei ti bantuk ti pawl zong kha tuah kan duhmi kan saduhthah ah khan a rak telmi pawl kha an si. Kha pawl kan ruah dih tikah hin thil sining kan ruah tik election kong kan ruah tik Thantlang operation dong chuak kan ruah tik cun Hakha hi administrative city a si caah ti pawl kan ruah tikah hin Hakha hin ralhrang thazaang aa chap hrimhrim lai cu aa thap si ahcun vaya kan nih zong kan thazaang a ṭhawn ve hau a phung menmen sawhsawh a cop hi ti ai ai din kuat sawh men lawng a si kho ti lo cucaah cun 2 million hi kan raise piak hna lai i a si khawh chungin kan dirkamh hna lai. Hriam kong ah siseh, an herhnak kong aucho i pingyai lek zong ah siseh te an herhnak kong zong ah kan bawmh hna lai timi idea in khan kha 2 million project kha kan rak kan rak kalmi kha a si. Cun 2 million project kan ti khan tangka a chuah hlan te zong ah hin CBC kan pa le kha kan rak bawmh kan rak hal hna i Hakha hin ralhrang Laitlang hin ralhrang an kai hrimhrim timi kha kan rak ruah caah kuan zen hei ti bantuk meithal hei ti bantuk kha kan si khawh tawk in rak zalh le rak cawk piak le rak kawl piak kha kan rak i timh mi kha a si i kan duh ning in kan zalh piak kho lo. A ruang cu atu 2 million kan timi hi a process hi kan ruah ning tluk in a kal kho lo, thazaang a chuak tuk lo i mah lio ah kan rak zalh piak kho hna lo. Atu ahcun Hakha ah ralhrang an lut kho cang. Atu ah Thantlang lei ah kal an i tim cang. I mah khakha si caah Hakha pawng hrawnghrang ah hin ralhrang thazaang hi um rih i cucaah cun hi 2 million project hi a chuah khawhnak le kan ral kan kan Hakha ralkap biatak tein kan dir khawh khawmnak hnga tuzan ah kan ngaimi khuanu khuapa Hakha dirkamhtu Hakha siaherh i a ṭanh i vialte nih na kan theih si ahcun hihi kum khat ca Hakha CDF dirkamhnak ah thongkhat rianṭuan kho min timi te hi thazaang na kan chuah piak u ti kha a thar in vun sawm chap ka vun in duh hna. I cu vial cu ka vun chim khawhmi siseh. Sisalaw ka hin kan secretary na cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Cun atu i 2 million project na timhtuahmi kong vialte zong na vun kan chimh i kan i lawm tak si ti kha vun chim tak ka duhmi si. I na vun chimmi chung i a ṭha ngai a vei ah a si bakmi si rua te ka ruahmi cu atu a 2 million project tuan dah kan rak au cang i thla hnih thum kan khuaruahhar pahmi cu tukum hi a kan zohtu vialte zong nih a kan zoh lai dingmi zong nih kan cawlcanghnak tukum hi kum dang bantuk a si lo, a khun nuar ngai te ti hi vei ah vun in chimh kan duh hna, chimh in kan i duh hna. Zei ruang kan ti si ahcun ka han rianṭuantu kan si tikah tangka lut chuak kan theih dih. Khuazei sang in dah tangka lu, khuazei peng in dah lu, Hakha peng tlang vialte ummi zong kan theih dih. Hakha khuachung ummi zong tangka lutmi kan hngalh dih. Cun Khrihfabu in a kan pemi tete zong kan hngalh hna tikah atu i atu bantuk i 2 million project ke kar kan hlannak ah hin a chuak lo ngai ti bantuk a vung cang. Cucu bak sin cun atu i kan secretary chim bantuk in ral nih a vun kan nam chom vei ciammam i tu hi orh le keh he ni chuah he ni tlak he kan i harh ngaingai te ti kha tuzan caan zongah kan zohtu mi vialte zong nih hin vun kan theih piak u law. I zeiruang kan ti si ahcun hi ral hi kan kham khawh lo i a lanh sual ahcun atu i kan secretary nih kan chimh cangmi kha si. Cucaah cun naite zongah kan si kho ti lo hi ta kan ti a ran khawh chungin Khrihfabu le ka hin yuaṭam vialte zong kha ca kan rak in kuatmi hna nan hmuh lai ti kan ruah i hi kan ralkap hi atu in hmunhma ṭha te kan khuarter sual hna i election te hna zong a ran khawh sual i kan Hakha khualipi i cozah a ser khawh sual ah hin cun vei ah pengtlang dang hna ca hin ṭihnung ngaingai ve cangmi dirhmun ah kan dir. Cucaah cun zei a si poah ah hi hi zawn te hi hika hmun ah tuzan ah a rak kan zohtu vialte le a rak kan zoh lai dingmi vialte zong nih tuzan i kan secretary nih chimmi vialte hi vun kan tuak ti tan piak hram u ti kha tuzan caan ah vun chim ka duhmi si. Cun a hlei in chikkhat te ka phone a vun i vei tai. Okay. Uh, cucaah cun tuzan ah a hlei in vun chim ka duhmi cu zei si kan ti si ahcun ka hin Hakha pengtlang vialte mah nih cun khuazakip a kan dawtu Hakha dawtu vialte nan kan bawmhchanh tikah CDF a dawtu vialte nan kan bawmhchanh tikah ruahbu tein kan bawm ko u. CNA CNF nan bawmhmi hna ṭha tuk CDF nan bawmhmi hna zong a ṭha tuk zei si poah nan kan bawmh tikah hnar cheu hnar cheu ve hin rak kan tuaktan piak u te kei tuzan caan ah chim ka duhmi si. Zei ruang kan ti si ahcun ral kan kham tikah kan zapi tein ral tei kan duh caah hi Hakhai kan kham khawh lo ahcun CNFA kan pale lawng zong in thil a kal kho lo. Thantlang CDF a ṭhawn lo ahcun CNA kan pale lawng zong kal kho lo. CNA kan pale lawng an ṭhawn i CDF kan ṭhawn lo ahcun hin kan dohthlennak hi a kal kho hrim lomi si. Cucaah cun nan kan ruahpiak tik zong ah hin hnarcheu hnarcheu tein Khrihfabu zong nih nan kan rak kan ruahpiak hram ko ti zong hi tu zan caan ah chim kan duhmi si. Cucu kan chim duhmi cu zei si kan cun kan miphun dohthlennak a si, tei kan duh caah a si. Cucaah cun zei si poah tu zan caan zong hi ka hmun te ah thil ka hin peng le tlang vialte a kan bawmchantu le Khrihfabu a kan bawmchantu hna zong nih tuaktan bu le ruah bu tein hi thil hi hun kan bawm ko u ti te zong kha tlawmte ka hin vun nolh chap ka duhmi si. Cun vei ah ka hin biahalnak lei te ah khan tlawmte vun kal ta rih ning law vei ah ka hin kan secretary kha tuan deuh in tunai na vun chimmi zawn te ka hin fimcawnnak lei zong ka hin Hakha CDF hi kar a hlang chih cun khi zei kan ci Chiang Mai lei zong kar a hlang chih cun Aucheu yi lei ti man tuk tiang zong kha kar a hlan tikah a ralkap bak lawng si loin kha tiang lei zong kar a hlan mi ka si tikah mah zawn te kha tlawmte fiang deuh in na vun kan chim kho hnga maw? Zeitindah a umtu ning nizan ti ni hrawng hna zongah kan chairman nih khan a kan chim pai thong inn tiang zong sak hlan ah hin thong inn sak hna zong hi kan rak i tim tuk bal lo. Asinain kum hnih kar kan hlan tikah hin Hakha cu khuapi si bantuk in fiang le tlai hna zong kha um pah cu mu. I khate hna zong kha vun tuah lo awk kan ṭha bak lo. Kanmah le kanmah zong i chimhhrin lo awk kan ṭha lo. A ruang cu ralkap nih le fiar kanmah chung lila chung i Hakha chung zongah zei vei lo zong i a ummi thil um pah tikah mah thonginn te hna zong sak a si ti bantuk hna zong kha vun chim a si tikah mah zawn hrawnghrang te zong kha chim awk a ṭhami vial theihter awk a ṭhami vialte kha zeitindah nan i pehtlaih hna ning ti te kha na vun kan chim kho ta hnga maw? Siseh i a fawinak in cun atu North America Hakha CDF supporting team i kan papek kan i hmaithlak bikmi hi cu military te hriam ralhrang kha dirkamh kha a si. Asinatein Hakha CDF hi kan zoh tikah kan i fian hnga dingmi cu Hakha CDF hi Hakha CDF Council tiin a dir i Auchoyi zong an tuah cun ral ralkhamnak zong an tuah i kan theihmi cu Hakha Hakha peng khi Hakha myone khi kan zoh tikah pengtlang pathum le Hakha tiin a si i Hakha CDF nih an control mi khi 80 90% khi si an control lomi cu Hakha khualipi chung lawng khi si a dang khi cu Hakha CDF Council tang nih control ne me a zapi tein a si dih cang. Cucaah cu control ne me pawl pengtlang pawl ahcun a si khawh chungin law and order kha tuah a herh caah aucho i hei ti bantuk cun ciammai hei ti bantuk cun a vai ah pingya yi hei ti bantuk high school te hna tiang in khan maw kha pawl kha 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 control ne me ah khan kha bantuk khan kanmah tein khan rianṭuannak le uknak le zei kan ti lai cawlcanghnak kha a um. Cun kha zong ah khan atu i thonginn hei ti bantuk pawl kan chimmi kha council lei nih rian an ṭuanmi pakhat cu tahchunhnak ah khika control nemi silom hiau nemi kan hei ti control nemi kan hei ti ko i te mah tikah khan i hruainak ah khan pakhat le pakhat buainak hei ti bantuk te ah khan biaceih zung tiang in khan a um cang a fawinak in cun mu khat tikah khan kha bantuk biaceih zong ah khan Hakha CDF council tang i umi biaceih zung ah khan va kal i bia va ceih khawh i khati khan hodah aman hodah palh ti tiang in khan rianṭuannak tiang kha um cang i kha pawl zong kha biatak tein thazaang chuah le dirkamh a herhmi an si. Ral kan kham ko bu le ral kan doh ko bu zongah khan kha bantuk lomhio ne me ralkap kanmah nih kan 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 laknak hmun kan kan uknak kan ti la te ma khan ka ban choi ping i le ka bantuk pawl zong kha tuahnak le thazaang tuahnak um. Cucaah cun atu ka zawn nih North America zong nih kan bawmh tik hna ahhin thlafa te budget ti a fawinak in cun a herh zat ning budget an pek ning zat in khan kha bawmh i kha bawmhmi chung in khan pingyai ca siseh, aucho i ca siseh, military ca siseh khati te khan council nih khan budget an thlen ning te khan khat te khan bawmh i kha lai lei ah khan khat khan rian an rak tuan timi te kha vei ah vun chim khawh ka duh mi si i mah khan kei hi defense lei doh hi ka vun focus tikah khan tampi ka vun chim khawh lomi zong um lai. Mah ca khan ka lei in ka hin ka u Cung Cung pa hi Me Peng Fellowship lei an chairman zong si tikah kha bantuk lei kong he pehtlai in Hakha CDF rianṭuannak ah te Aucho i pingia i ciamai lei kong ah tampi zong a vun chim khawhmi um lai amah zong nih khan vun chim te selaw ima i pakhat te ka vun hralhmi cu a pengtlang kip ah khan sakal chair timi zong kha kan neih hna i anmah ṭhithruainak khuakhannak tang in kha lawn i zei kan ti la lom ne mai ah khan kha bantuk aucho i hruainak te kha um ti kha vun chim chap ka duh mi si. Siseh secretary na kan chimmi a fiang tuk hringhran na cungah tampi kan i lawm. Vun pe ding um lai maw ka lei hin vai ah mi a peng lei a kan hruaitu Pu Run Uk Sin lei khan hi ṭhithruainak kong he pehtlai in dial an dialnak aucheu yi tiang zong tuan si ping yi tiang zong tuan si Hakha mi dun chungah he zeidang ralkap lawng si loin khati khan rian tuan dih si tikah hin mah lei kong he pehtlai in zeitin dah na vai ah khi vun update awk le vun pe vun theihter awk a ṭhami um lai maw? Lai kan secretary pa nih a vun chimmi kha tling dih ko i te fimcawnnak zong cu khuacaan a chiat tuk dah ti lo ahcun ka kip te ah kan fale hna ca han a hlat tuk lai. Mi ṭhenkhat cu sianginn kai duh ti lonak thinlung zong an ngei lai. Hi lio caan i ngakchia kum zat in kum zat tiang timi cacawn an herh lingcingmi hna an lo tlau dih lai ti sian lo ah biatak tein heh tiah an kan cawlcangh piak i a biapi taktakmi fimcawnnak zong an kan tuahpiak mi zong a biapi taktak i dirkam lo awk an ṭha lo ti zong kha vun chim ka duh. Mah cucun in dam lomi hramnak tete zong ah hmailei ahcun bantuk khi Hakha lawng zong ah i hramh khawh awk a si lai lo i damlo le zawtfak tete zong a um sual zong ah khuatelei kip zong ah i hramh i khinnak tete zong kha tuah dih zong kha a hauh te lai tikah hei ti bantuk zong kha a herh tukmi an si tikah a zei paoh te ah mi hi a herh tukmi tete zawn ah hin cun in dirhkamh cio ding le ṭan cio ding hrimhrim zong kha kan rian a si cio i a rak herh tukmi zong an si caah tuah lo awk ṭha lomi an si ti zong kha kan tuah te hnga dingmi pawl le kan tuah liomi le kan tuah ciami zong kha tlawmpal te vun pe ka duhmi si tampi ka lawm. Salo nan cungah tampi lunglawmhnak kan nei i ka hin vai ah nan vun kan chimhmi si nan kan chimhmi ṭha tuk. Nizan ti ni hrawng cu Laitlang lei zong he kan i chawn pah i khua pengtlang khua nu khua pa nih an thinphan bikmi cu kan fale fimcawnnak kong hnu an kiar sual lai ti hi si. Cucu peng le tlang i he te fimcawnnak tete mah le khua le tlang cio i an rak i pumpeknak vialte zong kha an chim chih kha ka hin a kan zohtu vialte zong nih khan nan theih theo lai ti ka ruah i Laitlang lei chawntu le vei tawltu nih khan cun nan hngalh lai ti kan ruah i cucaah cun vei ah hika hmun ah vei fimcawnnak tete an kar hlannak zong si ngandamnak zong khua pakhat khat ah khan ser si ma te khan tuah si kan mino vialte hrim zong hi an i khawn den tik maw zei maw vai zawt fa an ton tikah hin kanmah CDF lei tangka supporter lei hi tangka kan dih mi tam ngai te i ti bu vun langhter awk a ṭha lo i sinatein hi lei zong hi fak pin kan i hmaithlak mi si zeiti hmanh i ti awk ṭhat lo caah cucu vialte zong cu kan ṭuan chih mi si ka hin na kan zohtu vialte nih vun fian awk ah tiah tuzan zong ah kan kan secretary le ka hin kan OB member chung purun uk zong nih an vun kan chimh mi te kha si ti kha vun nolh ṭhan ka duh i mati sia cun ka hin update kha kan vun tuah ta lai i tuzan i ka hin ngaihchiah chawva rak pe mi vialte nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei i Ka hin a pakhatnak ah tuzan i mi peng i a kan hruaitu simi Purun Uk nih hin dollar 200 a kan pek. Cun a rak rawn cun ka hin Siang Hu nih dollar 100 a rak rawn. Cu dih cun Pu Mark Ṭhaceu le Rosalyn Ṭhaceu timi nih ka hin dollar 100 an rak rawn. Cun ka hin Biak Lian nih dollar 100 a rak rawn. Cun ka hin kan vai ah kanmah EC member a simi Pu Bawi Lian nih ka hin phone cut a rawn piak hna i kan ralkap an ṭhutnak ding ah tu i an vai dihnak ding ca an internet ca hin ka hin phone cut fang 14 man a rak rawn piak ve hna ti kha tuzan caan ah vun chim ta ka duh i kan zapi te kut vun beng ta hna usih. Pechantu vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha vun nolh tak ṭhan ka duh. I ti sia cun Abawi kha Abawi kan aw na thei kho ma? Tunai kha van talk ta. Ah na lai na lai vun vai pa rua. Kan aw na thei kho ma boy? Theih ngai ko. Ah okay. Uh, vai a lai kha a vun tlau a vun vai tai uh, uh, chikhat te a vun chuak tai. Okay, kan aw na thei kho cang ma? Oh, na lai a vung tla na lai a vung tla we. Atu ta ṭha cang maw? Eh, ka aw na thei maw? Eh, thei thei oh, thei ṭha cang oh. I pakhat te vun in hal tak ka duh mi te um e. Ah, vai ah. Ah, na theih lo sia cun na fiang deuh lo ti kha vun nolh ṭhan te law. Ah, vai kha tu lio hrawng hrang i na kan theih bantukin ah, nan um caan zong cu vun sau pah. Hakha chung zong ah hin uh, mino tete tampi zei kan ti lai siam zong uh, tu dohthlennak ah i theih lo bantuk i hngalhter lo deng bantuk in Hakha khuachung zong ah hin a tlong leng mi tam ngai tein um i uh, cheu cu vai ah zei kan ti lai uh, motorcycle i citin hawi nih vai uh, nuam vai ral nan tuk i he te thinphang thlalau in zeitik dah vai ah uh, hi hi ral hi kan tei khawh lai tiah nan thlan si pupiawk in le i khawn deng in le uh, cuticun nunnak pek in ral nan tuk cuahmah lio ah Hakha khuachung ah hin mi zeimaw cu vai a vak min um len hna i nanmah ṭhirual tete mino ti kong he pehtlai in hi bantuk thawng na theih tik le hi bantuk kong na hngalh tikah hin zeitindah nangmah pumpak tein vah cu na duh tuk ve ko lai si kaw anmah bantuk i va nuam te hna zong khan an duh tuk ve lai si kaw ma cucu mah bantuk mino tete an vah le zei thei lo bantuk te an um ko ah hin zeitindah na feeling ti te kha na vun kan chim kho hnga maw? Uh, zaangfahnak tein van nolh tak awk ṭha hnga maw? Eh, uh, na lai hi a ṭha tuk ti rua lo eh. Ko na thei ma tu. Si ka lai hi Ti sia cun kan aw a thei tuk ti rua lo te ka ruah e. Vai ah cun uh, vai ah uh, ka lei hin vut biahalnak lei pakhat te kan kan uh, biahalnak vai ka vun kan hlan te ah khan kan farfar nih hla vun kan sak piak ta selaw cu di cun a lai zong a vun i rem lai i mah di cun tlawm te biahal ding ka vun naih mi te kha ka vun peh ta ṭhan te lai i ka hin farfar tu kha hlasak kan vun sawm ta lai. Atu cu ka thei aw. Oh, hla kan vun sa ta lai mu vai hla vun sa ta lai vun i rem lo ma di cun vai ah vai ka hal mi te khan vun tuah vai ṭhan kun la. Hla vun sa ta lai. Na volume up deuh. Na volume up deuh. A dim dim dim. A za cang maw? Hello. Tluang dang hram kan si ṭung lo ka daw ka thinlung chungah na cam dawt hniang nang lo len lai hi ka ruah zawn ah zan khuadei lai kai nawl har hringhran. Thaizing cun. Siseh caan tlai awk a ṭha ṭung lo kan i ton ṭhan hlan ka dawt mangṭha. Kei caah kan hniang na dawt tuk ee. Ka thinhnem tu ding rung si ve law. Siseh par ṭha bang ṭawk ṭha law kan ṭawh hnga zungzal thinhnem tu ah. Thaizing cun ka dawt kan ṭian cang lai ṭhen siang lo tiin ṭap hlan ning law. Siseh caan tlai awk a ṭha ṭung lo kan i ton ṭhan hlan ka dawt mangṭha. Kan khuatlang dawhna liam ni hi cu ngaihchia li leng in ka rung vai lai. Kan ne hnu kei lawng ka cul ṭhan lai, ka cuan lai, dawtmi na liamnak tlang. Thaizing cun ka dawt kan ṭian cang lai, ṭhen siang lo tiin ṭap hman ning law. Siseh caan tlai awk a ṭha ṭung lo kan i ton ṭhan hlan ka dawt mangṭha. Kan i ton ṭhan hlan ka dawt mangṭha. Ka lawm. Farfar na aw ṭha tuk na hla zong ṭha bak vai ah. Ma cu cu zei ruang theng ah na sak ti te kha vun kan chim ṭhan ko nek tuah lo. Na sak no chan um ṭheo lai ka ti. Na aw na phih. A zei tina. Zei zei ruang mah hla te cu. Mene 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 kan le. Okay, amah nin let seh. Okay, siseh. Kha kha hla bia te kha atu lio i nungak tlangval nih a ruat cuahmah mi te a rak ummi hna ca khan rak a sakmi si cu. A rak tong cuahmah a cami hna khan in a vun sak piak mi hna kha si cu. Matisia cun kan biaruahnak kan pe lai tuzaan ah kan zohtu vialte nan cungah tampi kan i lawm. Tlawmte thawngthanhnak kan duhmi cu ka hin a ra laimi thaizing kiptu nithum ni hi nithum ni zan hi ka hin Rungtlang au thawng kan mah kan channel hmang hin dawrthar nih an ticket onnak an tuah lai. I ticket a rak cawtu vialte nan cungah kan i lawm i makhakha ticket kha vai ah Hakha CDF diarkamhnak ding ca i anmah dawrthar ṭhithruainak in ka hin ticket fund an rak tuahmi si. Cucaah cun hi ticket on tikah khan ka hin online ah zan vai ah nithum ni zan kan rak on lai i ka hin hodah paoh hodah vai ah vai ah pakhatnak paoh pahnihnak paoh pathumnak paoh ti zong kha khaka zan ah khan kan rak chim te lai i cucaah cun nithum ni zan zong kha kan rak ṭhu te lai ka hin dawrthar ticket on ah kan rak ṭhu te lai ti te zong kha vun chim ta kan duh. Hlasa hna zong he kan rak ṭhu lai. Cuticun cuka hmun zong ah cun ticket onnak le biaruahnak zong zeimawzat te caan kan rak la ṭhan te lai ti zong vun chim ta ka duh. Cun kan hnulei zong kan chim pah ṭheo lengmang mi Vanlal Mang kan timi kan hlasa thiam Laimi ah kan hlasa thiam nih ka hin hla aa chuahmi um mi Cu ahcun a hla zong ka hin online ah tampi a chiah. Tahchunhnak ah vai ah khi zei kan ti lai iTunes hei ti bantuk pawl le kei tampi ma bantuk le kha ka vai lo ma vai ah online khan tampi cawk awk um i cuka zawn zong cu rak zoh te u law rak caw cio te u law cu lawng si loin Hakha CDF ca tiah ti CD kha kan tuah piak i CD zong atu hi Indiana dawr pawl ah rak kawl u law van van lal mang CD um maw tiah rak hal cio te u ti zong kha hika hmun ah vun chim ka duh i Makha kha CD i nan cawkmi vialte kan hmuhmi vialte kha Hakha CDF ca ka hlut lai te ti i cu ahcun vai ah Hakha CDF ah ka CD i kan hmuhmi vialte kha Hakha CDF ca si lai ca khan Hakha CDF ca ka bawmhnak ti bantuk khan rak ruat te u law cucu CD zong cu vun bawm cio te u ti te zong kha hika hmun ah vun chim tak ṭhan kan duhmi si. Cun ka hin vai ah kan bia tlangkawm ah kan vun kal lai i ka hin vai Pu Run Uk kha biatlang kawm ah kan vai amah caan kan vun pe lai. Cu di cun ka hin Pu Thawng Peng sin in caan kan vun pek lai. Cu di cun kan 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 secretary Chan Bawi sin in caan kan vun pek lai. Tu cu ka hin Pu Run Uk caan nangmah caan si seh law. Biatlang kawm ti cu na siarem mi paoh Kan chim ciami tete kha tlawmpal vun char i vun kawm ta si ko lai ti. I tawiten vun si ko seh ti ka vun chim duhmi cu hmasa ka chim bantuk khan kan dothlennak ah hin in biatak kan a herh ling cing te biatak in kan i dirpi caan te kha a si i cucu zapi nih daithlang lo tein ralrin tein i thlah phoih sual loin kan ṭuan hna a hau i kan i thlah phoih sual i kan sungh sual si ahcun hin Hakha pi, Hakha pawngkam vialte, Hakha peng pumpuluk, Laitlang pumpuluk hriam a tlaimi hna kan dirkamnak hna he daithlang hna hlah usih. CNA, CDF, CNDF an zapi tein mu hi kan dirpinak hna hi biatak tein a herh ding cing a si ti kha a pakhatnak ah ahohmanh nih philh hna hlah usih law biatak tein kan dir caan le kan lung aa rual caan kha a si tu lio caan te hi ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Cunin a pahnihnak ah ramleng lei in a ummi vialte nih ka vun chim cangmi te kha ka vun nolh ṭhan dingmi kha si. CNF, CNA, CDF hei ti bantuk kha a bawmtu hna ko hi kan va chim caancaan ahcun in a hmaan tawn lo. Mihrut cu chim hlah u. Mihrut kanmah hna cu chim lo, mifim hmenh khi tol so ahcun an celh lo. A sawh dan te a thiammi, a forh dan te a thiammi, a tuk dan te a thiammi nih cun an hloh tawn hna khi an lung an fahter hna i khat le khat i huatnak, i thachiatnak, zei i rel ti lonak ah an hman tawn khi mu. Mah ca cun in CNA le CDF nifatin te ral a do i a bawmṭi ko mi hna zong hi ramleng lei in a bawmtu hna nih hin in khatlei khatlei thangchiatnak zei rel lonak hei ti bantuk tete chim le rel hi i sum hna usih, i sum hna usih. Mi ṭuaṭa sawsawh nih chimmi cu mi tampi nih khan zei an rel lem lo cu. Bochanmi kan timi hna, kan in bochanmi hna, mifim kan in timi hna nih kaa khat kaa hnih nan chimmi ko khi dawkaw mi thinlung chung rian ṭuan cu. Mah ca cun in mi tolsawh phunphai, mi va tuk phunphai kha i ralring hna usih ti kha pahnihnak ah vun chim ka duh. Cun in na pathumnak ah ka vun chim ciami kha ka vun char thluahmah mi kha si. Laimi kan mifim vialte hna tulio dothlennak ah a kan ṭanpimi hna a hlei in kan pastor vialte hna mipi nan kan dirhkamnak kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Pastor nih nan kan dirpi lo ahcun zei thil hmanh nih kan tuah khawhmi um hnga lo. Pastor nih biatak tein zei rian paoh zei rian paoh ah nan kan tlangtlak, nan kan dirpi. A caancaan ahcun in mipi lei in asiloah atu ka van chim cangmi bantukin bochanmi minung pakhat pahnih zong in i thangchiatnak i nui einak tete zong kha bia tampi holh tampi nan theihmi zong um kho lai nain kha ruang ah khan nan tha chia hlah u. Kha ruang ah khan zaangchiatnak in kan um piak hlah u. Zaangchiatnak in um i nan i hnuai nan i hnu nan kan mer tak ahcun in mipi cu pei kan mipi cu pei kan fak tuk lai cu. Cucaah cun in mi nih thangchiatnak, mui einak tete, hrokhrawl i puhnak tete, a si lo tiang i tinak tete tampi ummi nih khan ruang zongah hnu kan chit hlah u. Nan kan ṭanpi bantuk tein kan ṭanpi in kan dirpi zungzal ko mipi hi ti kha vun chim tuzaan ah donghnak ah ka duhmi si tampi kaa lawm. Siseh kan i lawm tuk mati sia cun ka hin vei lei khan Pu Thawng Peng sin lei ah kan vun kal ta ve lai. Siseh host kan thawng kaa lawm. A tlang kawm kha cu kei ka van kawm thiam lai lo i mah duh paoh ka van chim ve phot lai mah hmuh ning le lunglawmhnak le mu. Hikan kan secretary um ko ca kan secretary nih hin tlangkawm tu van kan tuah piak te seh law. Kei i lunglawmhnak van chim ta le atu kan ral dohnak kong te van chim ka duhmi ah cun CBCUSA kha rak i bochan tukmi le rak i ruahchan tukmi kha si. Sihmanhsehlaw hriamnam kan caw ti lai lo tiah a hlan rianṭuan ṭhingmi vialte nih tlamtling tein thil an tuak cuahmah lio ah atu ah BT ah khan he chet pakhat le pakhat i ertaunak le i ngiarnak nih khan hriamnam zong kan caw lai lo an von ti tikah kan i ral a tumi le ral a domi caah cun thachia ngai si. Sihmanhsehlaw hika America an ummi siseh ramdang ramdang um zong nih Khrihfabu paohpaoh sinah bawmh kan rak in halmi hna vialte zong tlamtling tein nan rak kan bawmh khawh kan i lawm. Bawmh kan in hal rih lomi hna zong tampi nan um. Hakha min in ca a rak phak tik zongah nan EC in siseh nan Khrihfabu in nan rak kan ceihpiak lai i a si khawh chungin nan rak kan bawmhnak lai ding zong keimah pumpak zong in von nawl kan duh hna. Cun OBIO zong in von in nawl kan duh hna. Hakha bawmh halnak le lunglawmhnak ka van chim van si seh law. Atu i Hakha i Hakha CDF i kan von doh cuahmah mi hi Hakha CDF ral lawng si lo. Kannih khualipi kan si bantukin Laitlang pumpuluk caah a herh tukmi raldohnak a si. Hi zawn ah hin pengtlang dang, khua dang, myone dang, CNA zong nih siseh, zoh sawsawh zoh loin hin a zei bantuk a si zongah atu i kan ral dohmi hi kan ṭanṭi i kan doh taktak hna lo. Ṭha te kan i ranrel lo kan i thlah phoih a si si ahcun hi kan i thlahmi atu tan i zahnih leng timit le lungkhar i a chuakmi nih hin kan Laitlang vialte a dangdang vialte hi a hrawh khawh dih le CN kainak kan tuahmi vialte zong hi le a dangdang thil kan tuah a hrawh khawhmi a si. Hruaitu dang vialte pengtlang kan ti le ma khuadang khuadang myone dang nih hruaitu vialte zong nih rak ruat ṭhan uh law atu tan hi kan ṭi caan a si lo maw? Kanmah kan khua kan sang lawng kan veng lawng maw kan ven lai? Cu ruangah cun hi atu tan i timit a voi hnihnak an von nammi le lungkhar an von nammi ah hin kan thazaang dihlak minung tlawmpal tete minung pahra pakul 30 lawng sawsawh nih hin kan do kho lai lo. Cu caan hi tan ah hin si khawh chungin atu zongah kan van theih cuahmah mi cu Rungtlang in Mekpin i kah lengmang let ne ci hman lengmang si van lawng kah lengmang hnang van lawng cu kan veng kho lo sihmanhsehlaw minung ngai ngai kha zeiti hmanh in an rak nor kho rih lo ti hi kan van theih lengmang ruangah a si khawh chungin lungfim tha tein ruat tuah hna usih law kan ral dohnak ah hin i tel khawh le chuah khawh cio hi van i zuam hna usih ti khi kei cu van in sawm hna le van in nawl hna ka duh. Cu pinah atutan kan ral kan tuknak ding hin caan saupi rau dih rih ding kan si. Cu ruangah cun i zoh sawsawh si loin ka zakip killi in kan i tlak hnawh hna i kan von ṭanṭi lawnglawng ah hi hi ṭha tein kan kilven khawh lai. Cucaah cun mipi, Khrihfabu, chungkhar, pengtlang dang, khuadang, myone dang vialte zong nih hin lungsau thil fuan tein hihi rak ruat ve cio u law hihi Halkha rian lawng si Halkha CDF rian lawng si ti ruat loin hin nan rak kan chuah hnawh cio nak ding le nan rak kan ṭanpi khawh nak ding ah hin von in sawm kan in duh hna. Atu bantuk thilri kan kham khawh lo a si a si ah hin cun kan control tiah kan au lengmang mi le kan Laitlang kan free kan ti lengmang mi hi khuazei hmanh a free khawhnak ding kan nei lai lo. Cucaah cun hi zawn hi ka van chim duh mi si. Cun kan purun ok zong nih a van chim cia bantukin ral kan doh mi hi pakhat a si ko ruangah pakhat le pakhat i ertaunak kan au lengmang mi kan chim lengmang mi nih ral teinak kan chuahpi lai lo. Cu ruangah cun hihi upa lungfim lawngte kan si hna caah sporting team vialte zong nih pakhat le pakhat i seiselnak i kan kalpi mi hi hlaw cikcek hna usih law tuchun tuni tiangah kha kan rak i huatnak le kan rak i dohnak sawsawh nih hin zeidah a chuahpi ral hmanh atu kho lo ding tiang hmanh hin a kan chuahpi khotu lam a kal cang tami kan si. Cu ruangah cun kan dohmi aa khah ko a si si ahcun zei bantuk group kan si zongah zei bantuk in ral kan rak doh zongah khan kanmah le kanmah kha i doh ding kha kan si ti lo. Khate kha kei a donghnak i van chim ka duhmi si. Ti tampi ka lawm. Siseh kan i lawm tuk ka han Pu Thawng Tha Peng cungah tampi lawmhnak kan nei. Mati sia cun ka hin kan secretary sin i ka vun kal hlan te ah khan kan ralkap lei kha a tha cang ha maw? Na, ka aw na thei ma bawi? A tik cu tik ngai rih. Na aw tik ngai. Ka lai. Eh, tha hua ti lo ti ko. Oh, oh, okay. Mati sia cun uh, vai ah kan secretary lei tu si khan ka vun i thial lai i secretary tu kha nangmah nih tha bik in caan tu kha vun la ve law. Uh, tuzan i uh, kan chim kan ceihmi vialte si zong ah nangmah nih tha mati dik khan tlangkawmnak zong si herh biachimnak zong nangmah caan kan i pek lai. Siseh, ka lawm. Tuzan ah kan zohtu, Hakha dawtu nulepa khuami hna, pengmi hna, tuzan i kan vun chimmi ah khan a pakhatnak ah vun chim ṭhan ka duhmi cu tu a ra laimi June ni 24 Indianapolis Pu Ceu Thawng Hall ah Hakha supporter vialte kan i tong hna lai. Cun Hakha CDF hi zeitindah hmailei ah kan dirkamh lai i kan ṭhawn khawh lai timi ruahnak kan i pe hna lai. Cun kum hlun i Hakha Supporter nih kan ṭuanmi kan thazaang chuahmi fianternak report tuahnak um lai. Cun hruaitu thar i thimnak zong um lai caah Hakha a daw, Hakha a ṭanh, Hakha a dirkamhmi, Hakha peng a dirkamhmi paohpaoh cu tikcu meeting ah cun rak chuah khawh ding in rak i tel khawh ding in tuzan ah hin a thar in vun in sawm ṭhan kan duh. Cu pakhatnak siseh a pahnihnak ah 2 million project ti kan aupi mi te hi vun chim ṭhan ka duh ko. Atu ah kan dothlennak kan kalnak hi kum hnih a vun tling deng cang i tangka thawh hi a har ngai te a kenkip lo in thawh si kan ram dam dothlennak ca cun kan si herh cio. CNA nih a kan kholh tikah CNA a kan thawh. Kanmah le kan khua kan sang ca te a kan kholh tikah kan thawh. Kanmah le kan peng ca a kan kholh tikah kan thawh. Cun Hakha hei ti Thantlang hei ti bantuk kanmah man tuk ah thawhnak lawng te hi a si i kan tha a ba ngai cang ko lai. Sihmanhsehlaw hi thazaang kan chuahmi nih hin theipar a chuahpimi cun a phi a chuakmi tete hi chim len ahcun a tampi chim awk khi a um ko. Cucaah cun hi kan thawhmi hi kan thazaang hi dong hrimhrim hlah seh ti kha tuzan hin vun chim ṭhan zong cu ka duh. Cun mah i vun chim ṭhan ka duhmi cu Hakha CDF 2 million project kan timi te ah hin pakhat te vun talh chap ka duhmi cu tuan i kan chimmi vialte leng ah khan hi tangka kholh hi a har caah hin hi 2 million project kan timi rian a ṭuan khomi Hakha peng a simi rian a ṭuan khomi nih thongkhat thawh kumkhat caah timi te hi kan thawh khawh dih a si ah hin cun 2 million leng in a chuak kho dingmi a si. Kha kan chuah khawh a si ah khan cun kanmah le kan sang cheng te ca kanmah le kan peng battalion ca ti theng kha hau ti loin Hakha CDF pi huapi ca hin one budget system in kan kal kho hnga i kha one budget system kan kal khawh si ah khan cun ground lei zong ah control command lei zong ah siseh rianṭuan ning zong ah khan khi zei kan ti la a system zong kha a tling deuh hnga rianṭuan dan zong kha hmual a ngei deuh hnga. Cucaah cun hi 2 million project hi a biapi taktak mi si. Cucaah cun thazaang vun chuah rih ko hna usih. Hi thawhnak tikah kan vun chim bantuk khan mah le peng khua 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 le hruaitu sinah siseh mah le sang hruaitu sinah siseh silole kalon tlang aunak ah siseh silole supporter North America supporter EC hna sinah siseh mah le seremnak paoh ah thawh khawh peng a si. Cucaah cun thazaang rak chuah cio hna usih. Mah te kha vun chim ṭhan ka duh. Mu cucun pakhat te vun nolh chap ka duhmi cu atu kan ti bantuk hin hi 2 million project hi a biapi tuk. Kan chim cia bantuk khan Hakha cu khualipi a si caah ralkap a khamtu, a lutmi a khamtu le a chuakmi a khamtu kan si. Cucaah cun hihi na kan dirkamh na kan um, tuzaan a kan ngaimi nih na kan dirkamh ah hin cun hi kan Hakha CDF pe hmual ngei chinchin ṭhawng chinchin in kan kal kho lai ti kha ruah a si caah hi 2 million project he kan i timh mi kha a si ti kha tuzaan ah vun nolh ṭhan vun chim ṭhan ka duh i 2 million project hi a cheukhat nih cun a chuak kho lai maw tiah a kan ti tawn i Hakha kan chim tawn lengmang mi kha a si. Minung Hakha peng ah hin minung pazeizah ko dah kan um, khua zeizah ko dah kan um. Minung pakhat nih thongkhat rian ṭuan kho nih kan thawh ahcun 2 million chim hlah 5 million hmanh a chuak kho hrimhrim lai timi ruahchannak kan nei. Cu lawng cu si loin a luan cia caan ah CBC USA project 5 million project ah a pengtlang a khua sang in Zokhua peng in siseh, Mi peng in siseh, Hakha khuachung in siseh, tangka zeizah dah an thawh timi kan theih. Cucaah cun hi 2 million project hi cu a fawi tein kan tuah khawhmi le kan chuah khawhmi a si ko. Cucaah cun zei si zong ah rak kan zuam piak ko u, thazaang he rak kan cawi piak rih ko u timi kha tuzaan ah a hlei in vun sawm chap le vun theihter chap kha ka vun duhmi kha si. I cu vial cu ka vun chim khawhmi si sela tuzaan kha ka u Lalpi pa nih a vun ka cawng ngai e. Tlangkomh hoi hna va a tlamtling lomi um si ah khan cun amah nih khan vun ka chap sela vun ka bawm sela ti kha vun sawm ka duh. Salo lalpi pa nih vun vai vun vai ta salo caan vun la ta ve salo. Kan pu Zabiak Lian kan host. Siseh, ka hin tuzan ah OB upa tuzan tuzan hi a ṭhumi vialte hi OB upa le Lai lei i kan ralkap kha kan si hna i OB upa hi kanmah duhnak cun tlamtling tein ṭhu dih kho sih ti kan duh nain sa le ral lak a si caah khat le meeting tete zong a tam tu zong ah kan chairman zong a ṭhu kho lo a ruang cu meeting dang kha atu kan secretary zong he aa ṭhen bak mi an si tu hi kan secretary pa tu nang ṭhu ko tiah tikhan vun i ṭhen chom cio mi kan si caah khan man lo karlak cio a si caah tu khan si timi kha vun kan theithiam law timi te vun chim ka duh i kan secretary nih chimmi vialte kha a tling dih. Tuzan i kei vun nolh ta duak ka vun duhmi cu zeidah si ti si ahcun kannih Hakha CDF hi ka chim lengmang tu pengpeng thum Senthang, Zokhua, Mi peng le Hakha khua khuasa mi vialte komhmi a si bantukin project kan tuahmi le cun kan ral dohmi hi kan chim dih lo. I kan secretary pa zong vun chim lo nain kan chim dih tawn lo na ruang cu vun chim lengmang khin zeitilai kan ral pawl hna tu nih kan cawlcangh le kan ṭhut dir le kan tovor hi an theih lai i kanmah caah thil ṭhalo deuh si lai ti ruang tu khan kan i doh zah le kan kah zah le kan kah ning in le kan ṭuan ning hin kan chim tawn lo timi te zong kan theih piak law tu zong ah aa thupmi project ṭha ṭha kan suai cuahmah i ṭuan cuahmah a si. Cu rualrual in kan rak thawk ka in Rungtlang kan au ka in zeitik ah dah khi ka zawn Rungtlang khi atu Pu Thawng Ṭha Peng a umnak khi a background ummi Rungtlang pi khi ni chep chep ṭah umnak khi nan lak te lai timi biahalnak rak ummi kan rak lehmi hna cu zeidah si ti si ahcun Hakha peng vialte lungrual tein kan um ni he kan um bak i kan ngaihchiat chawva kan si khawh tawk kan bungh dih ni a thaizing bak khi Rungtlang cu kan chimh dih lai. Ni cheuh tayin cu ti kha kan rak chim balmi kha si. Atu zong ah kan lung aa rual cuahmah heh tiah ṭan kan la i kan zapi tein ṭan kan lak dih khawh 2 million project kan timi kan tlinh khawh i cun kan zapi lungtho te kan kal cun 2 million leng hmanh kha a chuak khomi a si caah khan vun ṭang hna selaw ni cheu cheu ṭayin khi kan hraw cun dih ko cu a pel pawi kha cu herh cu herh ning khan kan vun tolrel dih ko hna lai i a tlangpi in cun a fawinak in cun lungrual tein kan ngaihchiat chawva ṭang tuah hna seh bungh tuah hna seh lim tuah hna seh hna zong hnok cang i kan re zong thei timi te kha a karlak ah vun i tanh ta duak ka vun duh i tuzan ah ka hin OB upa kan nih Rungtlang bantukin Cungbik pa le kei cu vun i ruat ko selaw ka hin a kan ṭhutpimi OB upa nan cungah lawmhnak tampi kan nei i cun ka hin kan ralkap Lai lei kan ralkap kan sakhan hmu ti biapi tukmi headquarter kan ti ko cu Hakha CDF headquarter bak i sakhan hmu bak si ini a vun kan ṭhutpi mi sunglawi tuk i na cung lawmhnak tampi kan ngei timi te kha vun chim ka duh mipi tu kha cu kan i lawmh tuk mi kha cu nan theih cia mi si ko ca tuzan pe chan tu le a kan zohtu vialte a kan share piak vialte cungah lawmhnak tampi kan nei timi te zong kha a donghnak vun nolh ta ka duh mi si cung bik pa nangmah kut cung ka vun pek. Ka lawm. Ka na cungah tuzan a kan telpi mi ka hin kan OB chungin vai ah ka han pu Run Uk le ka han pu Thawng Peng cun ka hin kan secretary tlangval Chan Bawi nan cungah tampi kan i lawm cun ka hin kan ralkap lei zong in a kan telpi na cungah tampi kan i lawm na experience na kan chimh mi te hi ka thinlung a um ngai mi cu ka hin kan ralkap hna hi a zeihmanh theimi kan si lo kan nih cu mino te kan si nan ti vai ah hacang rial te khin nan i thawh ve nan thiammi um lo nan ti kan theihhngalhmi um lo nan ti asinatein kan tuzan caan ah chimh kan i duhmi hna cu a thiam ngaingai mi wah kha dai tein a um ko ti kha tuzan ah chim ka duh. Vanlawng kahnak ṭha zong ngei bak ko mi wah kha ral a tu lo asinatein ka hin zeihmanh thei lo zeihmanh ka thiam lo a timi kan mino tete kan zeihmanh hngal lo e ti ramdang hna cheu hne cun online hna soi ṭhawng ngai hna cun ti hnan hmang cu training zong an kai lo e acu e khai ti khen ti hi kan mino nih hin nihin ni kan Burma rampi cu Min Aung Hlaing cu cawl lo nan tuah ko ti te zong kha tuzan ah tha vun pek ta hna le vun chim tak ka duhmi si. Min Aung Hlaing hi nihin ni tiang hriam ṭha ngei ko mi vanlawng kahnak ṭha ṭha ngei ko mi nan kap lem lo. Hi cu caah cun tuzan caan ah ka hin kan mino vialte nan cungah na lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti te zong kha hika hmun ah vun chim tak ṭhan ka duhmi si. Cun tuzan ah hiti hin a kan zohtu vialte nan cungah kan i lawm. Tha kan pe zungzaltu tangka kan pe zungzaltu nan cungah tampi kan i lawm. Tha kan pe zungzaltu nan cungah tampi kan i lawm. Dohthlennak kan dongh hlan lo paohpaoh kan kut kan i tlai ṭi hna lai. Kan nih kan tuahmi cu teinak kha si ko. Zeihmanh kan duhmi um lo. Caan kan pek lengmang mi zong teinak hmuh kha si ko. Kan ralkap vai ah rungtlang ralkap kan tei khawh Min Aung Hlaing nih ka ngol cang lai, ka zuam ti lo, ka celh bak ti lo ti a ti hlan lo paoh cu kan i ngol lai lo ti kha tu zan ah ka hin kan nih nih kan i hmuitinh bik mi si ko. Zeihmanh kan i hmuitinh mi lo teinak kha vai ah kan hmuh i mipi sinah uknak ṭha tein pe ṭhan seh. Mipi nih ram hruaimi, democracy hruaimi, federal hruaimi ram kan ram kha siseh. Khati hriam le nam in kan biakinn le kan vailamtah tung te hna kha dai u law tiah hriam le nam i tlerh i khati khan rak kan tuah hlah seh ti kha kan duhmi si ko. Tuzan caan ah kan mipi vialte zong nih cucu nan duhmi si ko lai ti kan ruah. Hmunkhat te kan zapi tein i bawm u selaw kan dohthlennak hi kan tei tei khawh i zuam ko si ti te zong kha tuzan caan zong tha vun pek ṭhan ka duhmi si. Cuti si ahcun ka hin kan donghnak lei ah kan vun kal ko lai i kan donghnak ah thla kan campiaktu ding ah ka hin Pu Run Uk mi a peng lei in a kan hruaitu kan Pu Run Uk kan vun sawm lai i cu nih cun kan caan kan donghter lai. Cucu thlacam hna su law. Dawtu kan Pathian, nangmah lamhruainak thawngin tuchun tuzan kan nunnak le kan zeizong vialte damnak hnangamnak lawmhnak ah kan umpitu lam ah kan hruaitu nang na si caah na cungah kan i lawm i Bawipa na kan theih bantukin tulio ah Lairam ah Kawlram ah Halkha ah ralhrang ṭhalo hna nih an kan hrem i an kan thah i an kan kah i an kan khangh i cuticun in Bawipa zei a sual lomi hna mi sawhsawh zong kan zapi tein cutin in an kan tuah lio ah Bawipa nang nih na kan umpi na kan domhtlaih. Bawipa kan i lawm. Kan ral kan teinak ding zongah hin in kan ralkap an ṭhawnnak ding zongah mipi nih Bawipa kan zapi tein lungkhat in kan dir i kan kut kan i tlaih ṭi i cuticun in mipi hna zong Kawlram Lairam a ummi khuasa hna zong an har ah har khat an foi ah foi khat tiin an nun i dawtnak thinlung le nunnak chang aa cheu kho in an um khawh cio nakhnga ding ah le cucun Pathian Bawipa ngaihchiatnak thihlonak ralkap chung siseh mipi sin in siseh a tongmi vialte hna chungkhar vialte hna zong an Mitthli nangmah nih hnem ko hna, nang nih thazaang pe ko hna law. Cuticun in Pathian Bawipa tuzan caan zong ah hin in kan dothlennak ding ah a herhmi le thazaang kan i peknak vialte zong hi pakhat le pakhat kan thazaang ṭhawn chinnak ah kan hnangamnak le kan zaang a ṭhawnnak ding caah nang nih thluachuahnak kan pe cio in hmailei caan ah a ra laimi caan zong ah hin in atu nak kan ṭhawng chin in hmunkhat te ah Bawipa thazaang kan ngeih khawh cio nak hnga ding caah hruaitu hna le mipi hna le kan zapi tein ralhrang ṭhalo kan tei khawh nak hnga ding ah kan ṭannak cio nang nih Bawipa thaw kan chuah cio in thazaang thar kan chap lengmang cio ko. Rungtau thawng in Bawipa hi bantuk in caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi zong hmailei zong ah caan ṭha caan sunglawi kan hmanter zungzal in caan ngeitu hna le biachimtu hna le pechantu hna le rian ngeitu vialte hna kan zapi tein thluachuahnak kan pe cio ko. Tuzaan tuchun kan caan kan donghter rih lai. A ra laimi kan caan vialte zong nang nih lam ṭha kan hruai in nang nih kan umpi kan umpi ṭhan cio ko. Na thluachuah kan pe ṭhan cio ko tiah Jesuh min in na sin lawmhnak kha thla kan cam kan i kan Pa kan Pathian. Amen. Amen. Salo mangṭha dih u lo. Amen. Kan i lawm. Mangṭha chun ṭha hna law si cun. Kan i lawm mangṭha hna u law kha.